ព្រះករុណាសូមលោកហាត់ប្រណមបង្គំដល់មហាសិកាចំពោះគុណប្រតនត្រ័យទាំង3ដោយសេចក្តីគោរពជ្រះថ្លាសូមក្រាបថ្វាយបង្គំសម្តេចព្រះសង្ឃរាជទាំង2គណៈគណៈមហានិកាយគណៈធម្មយុត្តិកនិកាយដោយសេចក្តីគោរពជ្រះថ្លាព្រះមន្ត្រីសង្ឃគ្រប់ឋានានុក្រមនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាដោយសេចក្តីគោរពកោតក្រែងបំផុត ក្នុងទីនេះខ្ញុំបការណាសូមមហាសិកាចម្ពោះព្រះអង្គគ្រូព្រះភិក្ខុវជ្រពញ្ញោសានសុជាដោយសេចក្តីគោរពជ្រះថ្លាសូមក្រាបថ្វាយបង្គំចំពោះព្រះអង្គគ្រូចូលទៅញៀននៅវឿនសរនដោយសេចក្តីគោរពជ្រះថ្លាព្រះថេរានុថេរៈគ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គអពុសោគ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គជាទីគោរពជ្រះថ្លាបំផុត ចម្រើនពរញោមញាតិសប្បុរសទាំងអស់ដែលជាសាវនិកជនតែងតែបានតាមដានការស្ដាប់នៃការឡាយបន្តផ្ទាល់របស់ហេកសមាគមធម្មកថាកម្ពុជាដែលឡាយប្រចាំសប្តាហ៍រៀងរាល់ថ្ងៃពុធដោយថ្ងៃនេះខ្ញុំកណ្ណាអាត្មាជាអ្នកចាត់តាំងនៃកម្មវិធី ในนิติสมเลงสโกจีเจียทั้งไงประหอบปรมัยเกิดไข่ปะธรรมาสานชนำชลาวตรัยสะพุทธศักราชปีปอนปรำรอยหกสับปรำเต้าหนุทไงตีดับปรำปีไข่มิถุนาชนำปีปอนมาภัยมวยเจียทั้งไงอุปาสัตตสัลพองได้ให้ก่อเหยียดโยมปุตตบริษัท ក្នុងបរិបទនេះក៏បានអញ្ជើញទៅវត្តអារាមខ្លះនិងមិនបានអញ្ជើញទៅវត្តអារាមខ្លះដើម្បីប្រគេននៅចង្ហាន់បណ្ឌបាតចំពោះព្រះសង្ឃដូច្នេះការបានទៅខ្លះមិនបានទៅខ្លះក្តីក៏យើងបានយល់ដឹងអំពីផ្នែកនៃការបំពេញនៅកុសលធម៌ផ្សេងៗ ជាទូយ៉ាងដូចជាថ្ងៃនេះអញ្ចឹងដែរគឺជាថ្ងៃមួយដែលកម្មវិធីយើងដាក់ប្រធានបទក៏ពាក់ព័ន្ធនឹងការប្រតិបត្តិនៅក្នុងជីវិតប្រចាំថ្ងៃផងដែរគឺសេចក្តីសន្តោសជាទ្រព្យដ៏ប្រសើរតើសេចក្តីសន្តោសជាទ្រព្យដ៏ប្រសើរនឹងតើមានសេចក្តីយ៉ាងណានោះនាពេលបន្តិចទៀតនេះគឺព្រះអង្គគ្រូទាំងពីរព្រះអង្គនឹងបាន បរិយាយអំពីការរស់នៅឬក៏រង្វង់នៃការរស់នៅជីវិតប្រចាំថ្ងៃរបស់យើងនឹងតើយើងក៏បីសន្តោសយ៉ាងដូចម្តេចបានហៅថាទ្រព្យដ៏ប្រសើរហើយបើក្រាន់តែយើងមានសេចក្តីសន្តោសប៉ុណ្ណឹងតើយើងមានទ្រព្យនៅក្នុងខ្លួនដែរឬទេនៃខាងដើមបន្តិចខ្ញុំបការណាអាត្មា នឹងនិយាយអំពីពាក្យថាសន្តោសសេចក្តីសន្តោសទៅដល់ញាតិញោមជាពុទ្ធបរិស័ទខ្លីៗឲ្យញាតិញោមគិតពិចារណាជាមុនសិនមុននឹងប្រគេនទៅដល់ព្រះអង្គគ្រូទាំងពីរព្រះអង្គដើម្បីរង្គាសសេចក្តីឲ្យកាន់តែវែងអន្លាយឲ្យបានពីរោះក្នុងទស្សនភាពជាក់ស្ដែងនៃជីវិតប្រចាំថ្ងៃរបស់យើង មែនទែនទៅសន្តោសគឺយើងអាចមានចិត្តមួយលើកអភ័យឲ្យអ្នកនរណាម្នាក់ឬក៏យើងសំដៅលើយើងលើកលែងទោសមិនប្រកាន់ទៅដល់កំហុសទៅកាន់នរណាម្នាក់នេះគ្រាន់តែមកលើកជាឧទាហរណ៍ សាមញ្ញសាមញ្ញជាមុនសិនដល់ញាតិញោមជាពុទ្ធបរិស័ទហ្នឹងដែលយើងឮតែពាក្យថាសន្តោសហ្នឹងហើយម្យ៉ាងទៀតវាអាចជាការនរណាម្នាក់មកសុំទោសហើយក៏យើងលើកលែងទោសទាំងនោះចំពោះនរណាម្នាក់យើងនឹកឃើញរឿងទាំងអស់ហ្នឹងឯងយើងនឹកឃើញថាយើងក៏មានសេចក្តីសន្តោសឬក៏ថាប្រការមួយទៀតយើងលើក ដៃនឹងប្រុងប្រហាសัตว์ណាមួយឬក៏ជនណាមួយហើយក៏ប៉ុន្តែយើងកើតចិត្តមួយទៀតថាយីជីវិតគេគេក៏ឈឺឯនេះក៏ឈឺ
hay sớm bay tới sát có khnhi sai tro hô rồi còn loan sầm lên chục trăm ấy có chọc bờ hà nó sát lúc có chiến chặt tục thời gian có miền đôi chỉ sân đỏ đài rồi có thả môi tiết Obama thả dương nâng kênh chùm đánh lơ kê về lơ phê chẳng tao còn được khởi đại gì anh về kênh lơ kê phê có được khởi nhảy đầm lai nâng thầm lẹ bằng tích ảnh ý vậy thả nhôm nữa luôn đọc về chẳng có thầm lẹ bằng lai nâng thả công chùm chùm đánh phê chùm đánh tích tui là mô nâng bán có cả chất nâng sẵn đo đời sang được khởi nhảy chùm đánh tràn phê có khía khoa lùi nâng có tỉnh này rư mình chân tê có dân miền ổng nai pra lôi lan vì la ấy dân tử chứng dân ai sẵn đo chồng pua và quân kê và đầy kê chỉ đào đứng đòi mình từ pra nâu ổng nai để bọc luôn ai miền đứng đầm bấy phơi ai nhận đặt tay đứng chưa chọc chắp rút tay vô của quân cô nhận đặt tay và nó chỉ đào hay ít mà đi rộp trụ trụ và ca mùi tiết đôi chỉ nó không ca để dương để dây bao quỳnh hào dương bao quỳnh hào từ nửa nam mà nè thàn che thàn cho đời miền tì an tì than nâng bật bọc cọt tớ còn nè đợt tì chưa còi máu còi dương miền dịch đây và mình sợ bài chất chỉ mùi nâng biết đây này dây chẳng lúc cho dương nâng prai một chỉ sầm tô nè mà sầm tô huấn có dân cả ca chết mới được trả sầm đo rồi mà giang bình tiết một cô khác có nhâm kêu sầm văn ấy chỉ đam tới có miên chất ở vơ ở vi tới chỉ ca rồi có slow pe để ắt phơ cái ca nghi ca nam mùi chất nước hơi nào ca sai kêu sầm văn nâng việc hạn bị giàu vì mình chậm ran bị giàu hãy thưa ơi khoa ca kết bị cha rồi nè rồi có mình ban ta ca kết nó ngoài ban rồi ha rồi hôn chỉ một cô sữa mưa dứt dao thời ca mình toàn kê lươn ta khang phật ấy chị đàm những cái này chẳng hãy có ta kết tha sự đo hẳn được chụp cuộc luôn anh và luôn ai nơi tại chẳng tiết và buồn côn nhiệt nắng và buồn côn cũng không mặc kế nhiệt kế mười nghi chúng ta chỉ sẽ đọc phần này khi ông bà cả rằng là còn tại lực lượng trụ trụ chỉ tất tập hiệp mua chùm nôn và tôi chỉ mình toàn ban chỉ cục con dân này cả đó miền bọn cụ tiền phi bọn cụ bởi vì khu vệ cho đập bánh nhau sản sự chia nó bọn cụ cho tình nhiên nào chuẩn hướng sở rôn đây chỉ thăm một cái thức nó không tin đi bàn lực lượng mà còn thèm tiết chỉ đồng bốn đi khi ông bà cả rằng là nâng lực của kênh và thiên bọt đập bậy bọ sai môn đồng bộ kê bụng óc cứ chụp phu bọ ăn kru cho tự nhiên nào vượt sài gòn đại nơi bờ tây nhu sờ lên vì thế có nhiệt nhôm vẫn to cả sẽ đám hay vẫn to xe lạch hết rồi bọc mà không tham một cái thức đồng bây từ tuôn phô miên thúc mây nó bê cao tiết tôi chỉ mơ mình toàn bàn lại cả đói môn bắt liệt mơ ảo hỏi ta lại hết hai được nào chúng chúng cần ăn xong bữa kén tí ní chúng phụ ăn kêu vượt xà rón làm bay ni môn cho rụng bỏ sai cái này tu bồ mông cung chúng bậc ăn xong cát phai mông cung đọc phong phu chúng bồ sâm đại chỉ âm cha sâm đại bệ đi chỉ cần bệ mật thầy song bệ thầy ran nút địa cướp ông chỉ thị sắc ra anh chỉ thị đọc an xong chúng ran po chúng phu xong đại trung ai đom lục chấm tiêu lục lục sợi nên Phật tử mình mặc cả chun rùm thèn nhiệt nhôm đại miền chấm nơi nước nông sa sơn áp xem xem tiền đại sẽ để rom an nên xong namaskar độc phong phu chấm phu lục cha kru thoại cùng rom an chấm phu lục ôn chia cam cà rây cam thi phong đại nên xong chấm nát phu nhôm nhiệt đại cùng phong tu sơn áp cam thi xem lên sco chi kru kru phong đại có đại sẽ để rom an vì protein New Zealand vì thằng đam mình đi bọn cô chia cầm một cái này cầm một thi lục bằng thui ca bằng hai anh khác là hai trong cái năm mà môn đừng chiều đó
ទូនីតិក្នុងការវេញយេធធម៌ដែលមានលក្ខណៈស៊ីជម្រៅតាក់ទងនឹងសាច់ធម្មិតដែលនឹងធ្វើការឧទ្ទិសបង្ហាញដោយលោកចាគ្រូវជ្រប្បញ្ញាសានសុជាគឺសូមលើកនៅពាក្យពេចន៍នឹងហេតុផលខ្លះនៃប្រធានបទនេះដើម្បីប្រគេននឹងជូនប្រធានបទនេះគឺឧទ្ទិសឡើងលើកឡើងដោយលោកចាគ្រូវជ្រប្បញ្ញាសានសុជាកាលពីរសៀលថ្ងៃមិញ ហើយសេចក្តីដែលព្រះថេរានុត្តរៈគ្រប់ព្រះអង្គនឹងញាតិញោមបានលឺនេះគឺជាការបកប្រែចេញអំពីឃ្លាមួយនៃពាក្យដែលយកពីភាសាបាលីរបស់ព្រះពុទ្ធសាសនាអញ្ចឹងអាត្មាសូមខ្ញុំកណ្ដាលអាត្មាសូមលើកយកនៅពាក្យខ្មែររបស់យើងដែលបានធ្វើការបកប្រែសិនគឺការសន្តោសគឺជាទ្រព្យដ៏ប្រសើរ ការសន្តោសគឺជាទ្រព្យដ៏ប្រសើរហើយចំពោះពាក្យបាលីនេះគឺពាក្យថាសន្តតិថេនាំងសេថាំងសន្តតិថេនាំងសេថាំងឯព្រះថេរានុត្តរៈគ្រប់ព្រះអង្គដែលធ្លាប់សិក្សាភាសាបាលីគឺពេលដែលបានលើកហើយច្បាស់ជាដឹងថាភាសាបាលីនេះមានប្រមាណ200ហើយអញ្ចឹងភាសាបាលីដែលបានខ្ញុំបកកណ្ណាអាត្មាបានលើកឡើងបាញ់មិញនេះមាន3ពាក្យគឺសន្តតិ មួយពាក្យថេនាំងមួយពាក្យហើយនឹងពាក្យថាសេថាំងសន្តតិញាតិញោមកម្របានលើប៉ុន្តែថេនាំងឬពាក្យធុនដែលសេអសធនឹងណនេះញាតិញោមស្រាប់ប្រាហើយថេនៈថេនៈហ្នឹងតាមពិតគឺមានន័យថាទ្រពទ្រពយើងហៅទ្រពធុនពេលខ្លះយើងសរសេរពាក្យទ្រពហ្នឹងយកជាពាក្យមួយទៅហើយថែមធុនមកមួយទៀត ដោយពាក្យមូលធនហ្នឹងគឺពាក្យថ្នាំងហ្នឹងអញ្ញុំគាត់ថាភាសាបរទេសដែលយើងធ្លាប់ឮថាពាក្យបំបែកពាក្យអីចឹងទៅណាហើយពាក្យបាលីហ្នឹងតើតែមានវិភពមានអីទើបដឹងតួនាទីរបស់វាក្នុងការប្រើប្រាស់បានអត់អាចយកពាក្យដុលពាក្យដើមយកទៅប្រើតែម្ដងទេហើយពាក្យសេដ្ឋាំងយើងក៏ធ្លាប់បានឮដែរដោយពាក្យសេដ្ឋកិច្ច សេដ្ឋកិច្ចដែលសេសសដាក់ស្រីដជើងធហើយក៏ថែមស្អាងពីលើហ្នឹងគឺក្នុងន័យថាពាក្យហ្នឹងជាពាក្យគុណនាមពាក្យគុណនាមពាក្យពាក្យខ្មែរយើងអាចនិយាយថាបរោះមិត្តធំយើងថែមពាក្យធំបានអត់មានធំញាំងធអធំអីមួយទេអត់មានថែមពាក្យបែបហ្នឹងទេអត់មានថែមពាក្យ លេខការដើម្បីឲ្យคลายពាក្យណាទៅស្មើពាក្យណាទេគឺយើងយោងទៅលើឃ្លាលបាស់ហ្នឹងយើងអាចដឹងថានេះពាក្យនេះវាតំណតំណងទៅពាក្យខាងណាពាក្យខាងនោះតំណតំណងទៅខាងណាប៉ុន្តែបាលីវិញអត់អញ្ចឹងទេបាលីវិញគឺរត់រោគគ្នាតាមរយៈការសម្គាល់ទៅលើស្រៈដែលយើងធ្លាប់លើហ្នឹងហើយដូចថានាំងសេថាំងគឺស្អាងស្អាងនៅខាងលើហ្នឹងអាចដឹងដល់ពាក្យនេះប្រហែលជាជាប់តំណតំណងអីនៅក្នុងការប្រើប្រាស់របស់បានហើយ ចុះពាក្យសន្តតិហេតុអីបានពាក្យ3ម៉ាត់ហ្នឹងមួយមានស្អីពីខាងលើមួយមានស្អំនៅពីលើថេនាំងសេថាំងស្អំនៅខាងលើពាក្យខ្លះវាវចនៈពាក្យពាក្យស្មើគ្នាមែនប៉ុន្តែមិនសុទ្ធតែត្រូវទេគឺវាអាស្រ័យទៅលើពាក្យរបស់វាប្រើប្រាស់ខ្លះដែរពីពួកពាក្យខ្លះបញ្ចប់ដោយអពាក្យខ្លះបញ្ចប់ដោយស្អីដែលស្អីអញ្ចឹងទៅអញ្ចឹងការបំលែងរូបភាពឲ្យយើងបានឃើញនេះមិនដូចគ្នាទេ អញ្ចឹងព្រះថេរានុត្តរៈគ្រប់ព្រះអង្គនឹងញាតិញោមសាធុសបុរសទាំងអស់ថាកម្មវិធីសំឡេងស្គាល់ជ័យដែលគ្រប់គ្រងនឹងការចងអល់ទឹះនិងចងអល់ទឹះដោយលោកចាគ្រូវជ្រប្បញ្ញោសានសុជាយើងកំពុងតែធ្វើយើងកំពុងតែធ្វើកាហៅបរិវត្តឬក៏យើងកំពុងតែធ្វើការកែប្រែដោយបញ្ចូលនៅ នៅរបស់ថ្មីនៅក្នុងអតីតកាលនៅរបស់ថ្មីក្នុងអតីតកាលនៅរបស់ពិតក្នុងអតីតកាលនៅរបស់ដំណមានតម្លៃនៅក្នុងអតីតកាលយកមកដាក់ធ្វើសមារណកម្មជាមួយនឹងរបស់សម្ពាធផ្សព្វថ្ងៃនេះអញ្ចឹងបានជាទូទៅញាតិញោមឬក៏ព្រះថេរានុត្តរៈគ្រប់ព្រះអង្គធ្លាប់បានលើកថាហេតុអីបានជាផ្សំផ្សំលបីហើយនៅតែចូលចិត្តយក ប្រើពាក្យធម៌ពាក្យអីស្ដាប់ទៅដូចថាហាក់ដូចជានៅម្ខាងពីសង្គមបច្ចុប្បន្នអញ្ចឹងប៉ុន្តែលោកចាស់គ្រូញាតិញោមដែលធ្លាប់ស្ដាប់
xa xong đây là bà lùng chạc rù thuộc đăng ông bị ạt rùa thuộc đăng ông bị cạp chuộc bị bà lây đô bì rì xa đại lùng chạc rù khám phía dìm đôi đề bộp bệ bà rọc rồi bà dương bàn phía dìm prai cầm bì bệ trai bệ đọ giang bì rùa chênh ông bì xa bà lây bì tùm bò mạc kháng đợt đạ tùm bò mạc kháng tiết đâm bà dây nghiêng mưu đôi chân hồn đài đức xong tháng ngày đi đôi chân hiện đại thma phiếp còn trò bì đầy lùng chạc rù bàn phía dìm lược bị khlay khlay, bị khlâm khlâm trên nhóm bì ai cả xa bột sạch nà đâm bây dòng một bình chôl đâm bây dòng một bình thái khuôn đâm bây dòng một bằng hành ở dường dù khuyên thà ô, tâm bất lẽ cả nạ sẽ chạy thua đại ban rẻ nơi khổng ở đất cả nâng miên lẽ cả nạ mất chọt miên hạt miên phál giang chức bác lọt ban cú huyết đất trầm trấu ban bằng hành đất trầm trấu ban bằng riêng đại trầm trời đòi phải xem mà xem phật chỉ ông cha cứ nơi ta miền đầm lai chỉ xa rồi nơi ta miền đầm lai trên địa cả xem làm dương tổ ông này tu bây dương không chi dương đã kết tranh bị na tới ra cả đời mình thấy không đầm nặng cả đi dương tổ ông này mà cùng phong thật thật nơi không sát tập vật đại tụm nước mình thấy dương nơi tin đi để tu bây dương tới than bạch trần tu bây dương tu quý phúc đầu tây đầu tây tiết đại đại dương cất thai dương bạn đa tam địa ca sao chiếu đại miền phía mà hóa sạch cha miền phía ở cha còn tại chợ sạch đại nơi tại mình ai lô rầm lông ông bị thiết khẳng khăn ông bỏ dương cứ địa phơi cài đang phơi chặt bỏ dương nội tề chẳng sẽ đi sâu bỏ dương nơi tại mùa lịch hành đang bị ở miền phái trong thai dương thay nên miền lan chia ra thay nên miền lan mình xây tầm nước sẽ ra miền miền lan tầm nước bị ở tẹt tông đường đường nắng nơi tại tẹt tông nó giúp hiệp khẳng khăn ông đôi kia đôi chân đấy cam bị thi sầm lên score chế miền ca quan tro giảm pin tầm hưng nơi về đại dương chia diếm dương nơi biển nơi không ở đất cả còn tại miền là cái nào xây về lại miền là cái nào chụp bàn lo miền hai miền phải chụp bàn lo hai dùng một prak nông sản cùng bạch bòn đam bay ao chỉ run nơi thôi bảo phải xem sản phẩm bản đa từ không bắt được bọn này cả ru nữ và bảo dương tượng ngọc này để thế ra nội địa cướp rằng nhiệt nhôm sản xuất sản phẩm tượng ngọc đối với những symbol màu cả nào bình thà việt tha son tây tha son tốt thấy thành năng sẽ thắng cứ miền sẽ đi tha ca sản đỏ cứ chỉ trộm đỏ xa đi ăn tận đấy nhé ca sản đỏ cứ chỉ trộm đỏ xa ca sản đỏ cứ sầm đầu nếu ăn tận đấy bài nào lúc nhưng cái nào tham có nâng trời châu rùm khạc khạc đấy vấn đề ở đây tham chúng ta có bệnh tật nâng cứ trăng tha bị thay sẵn đó và dương sẽ đặt một lệ tấu bị này chỉ bị dương ai tham miên miên bị chia bảy mất chung này vì bộ ấy nhiệt nhôm à để thay ra nội tiểu cầu bóng nâng nhiệt nhôm thuộc tại bàn prà đôi thang sẵn đó anh cứ khen tấu anh ở nơi khen tấu dùng dùng lời khen tấu dương thuộc bàn prà chấm bị khai sẵn đó trời miền tập chất sẵn đó khen tấu bảo phần này khen tấu dương thuộc lưu bàn đằng chấm dương cái tập bị này cứ nhiệt nhôm giang hao nó còn nhiệt nhôm ai vì tầm này ha học sắp rồi rồi cái chất sắp rồi từ lư cho ran này biển đi từ lư từ đại này biển đi từ lư cả trường họ trường ở biển đi thả trường ở dương tầm học kia kết tầm bị tầm này giờ vậy nơi gần không chất bỏ dương cứ dương ai mơ khơi trong này đang bàn cho son tôi thấy ní không tin ní chưa vậy đại son tôi thấy chưa niệm mà còn đại ở tận đây xem ông bị ông lê đại trong cái nào tham à bản đồ sang bị vậy cho nên cầm bờ lấy máu cứ state of containment nick kia ở tận đây muối còn đây có miền ở tận đây xây địa ta được bịa thật trôi bịa thang happiness có một lúc rồi bên châu nó nông ở tận đây nick bịa năng này có vấn đề ca bình dương ca lược lang đây tệ tông năng ca dần đo không thua đau chúng nói thông từ lời chúng nói nào nó cứ nằm miền tiếp bị bù ấy cà prà prà yo bị so sánh yo mà prà prà vì sai từ năng trước sẽ đẩy bớt đẩy prà prà nơi đẩy bệnh nhát nơi không cà prà prà sâu rồi bớt thôi thông thông chừng này trong cái này mà xâm lược mùi tiền lược tệ tôn nâng bị thả cả sân đo sau đó đôi để trong cái nào tham bàn lược làm bàn bàn hỏi thà bởi dương bị đất mới từ lược bị sau đó để dương bàn prapra sọc thằng ấy nấy dương ai như vậy thà ca dục dục của trâu ca anh của trâu ca on của trâu ca mình bậc căn chân của trâu
hay chất rồi bao nhiêu miên làm nâng chết scop scol có trâu chết làm mồm con có dương ai này dây thả trâu đấy biết thằng này cứ miên này thả sân đau cứ không nên như ngay sẽ đi sân đau cứ không nên như ngay trong một cái nát má xong mà lược đau nửa chục mấy pi tam cả vô khơi bọc luôn này và sân chỉ miên cả khóc con như này lùm chặt ru nâng thôi cả cái đầm rầy lười chục mấy đi biết sân đau nick trong cái nát xong đau lười chục mấy pi thì mỗi cứ thiết khăn không được bao giờ thiết khăn không được bao giờ ta giữ miên sẽ đi sân đau vượt bậc cao hơn rồi nữa quý vua sẽ đi sân đau nick trên nghiêm mà thoa thì quý vua lục đạn đối với sao ông lấy lục đạn thằng phìp scop scop phiệp scop nâng ở vây mùi nâng state of containment nâng cứ trong dây chẳng cứ sập hiếp càng khả nông cứ phơi chất càng khả nông bỏ dưỡng chẳng sẽ đi dần đó cứ chỉ niềm mà thó đây dương bàn bằng vất luôn bỏ dưỡng đây dương bàn bằng riêng luôn bỏ dưỡng hay rồi hốt đoàn bàn thó mà thiết nâng tay chỉ thất nông trong phơi chất bỏ dưỡng đây chỉ thó mà đá nẹ đây mà thó miến nẹ bàn thó mình thó bàn bằng vất luôn này tôi để xót cứ mình ai chán nó quá mình ai vô khuôn bỏ dưỡng đảm bây bắt đầu sẽ đi sân đoàn nâng tạo ai kỳ thị sẽ đi sân đoàn nâng tạo ai kỳ thị chút sẽ đi sân đoàn đã dương chân này dễ nâng cứ dương sân đoàn tự lừa vậy tí mũi sẽ đi sân đoàn để dương màn bắt đầu nâng khuôn bỏ dưỡng rùi xa rạch hai đối chứ ca dương chế scop là môn tình nâng ở vầy mùi dương chế ọt thôn, dương chế ọt ọt, dương chế ọt cụ, dương chế dương dố là thiết để dương mơ sĩ đế sản đọc nông khuôn mọi dương dương mang bắt đầu hỏi rừng nâu. Hơi một tuần một tiên, sĩ đế sản đọc này dương ai bà bàn từ mục rùn bì. Mục rùn tiên mùi cứ dương bà từ lưng mà nô. Dương ọt ọt là mà nô, dương sản đọc mà nô. Đôi bọn cụ lúc nè, chia cảm cả rình cảm thị lúc bàn lực lăng bì cả nông cụ từ lưng phê rì dìa bọn nè tây. Đôi dự bị thả sạc tìa ra sẵn tạo sạc sẽ đi sẵn đau chung buộc phê đi dựa bọn này đợi tay chế đàm. Nếu mình này thả dương bà sẽ đi sẵn đau dựa anh lục rút cùng khôi khôn ông này thả dương áo đầm lại từ lưu bộ cô nó hơi dương đo phá lâu dương chân chuối dương bác phá lâu dương bà đo sẽ đi sắp dương bà đo dương chân ở kê chụp sẽ đi chùm ràng chế đàm chân cục mặt chùa bài đại chương chân áo phải là như thế này đó thấy miền sài gòn sốc đời mình tự cảm biến biến bị dương đó phải là như cái này ruộng riêng sao anh trời từ miền bị thi ni đầm bay lúc buồn luôn luôn thường chạy thường cho ai chẳng từ nóng nấy ở bài ở nào mùi bánh tay sẽ đây nó mình bài mình thì cứ mình nói ao tầm này từ lư phải là như bọn này đó thấy cứ miền tây trong bình dương miền tây trong thôi ao phải là như nó miền sài gòn sốc cho mỗi sáng bay bọc luôn nick chơi ruộng hiếp đây là dương này về việc sử dụng nó. Hãy bằng cụ lục ăn lực lăng màu khắc là hai mảnh mảnh đôi thà dương ăn lục cụ đoàn mật phía dương ăn lục cụ đoàn mật nụ đoàn nệ được chung bình khuôn bỏ dương dương ọt ọt dương mạnh bạc canh chân anh ứng cứ tiện tông cho mùi nằm nụ cái ta tí bí dương chân dương đau từ lưu vật thọc cứ dương mình sẽ đi dùng nó từ lưu vật thọc bây giờ mà giảm bớt tam để cho một cái nào mà bạn đăng lạc lạc một cứ xông tin ưu tiên họ đôi bị khổ xong đây lô cổ nơi trên châm chi vật chẳng lô miên sẽ đây sẵn đó không phải chạy buồn lô mình miên mà hãy chạy ta lô mình lô áo tầm này từ lơ là bỏ lại lô đàn miên đôi phải chạy thằng buồn đôi chìa tiệt tông từ nâng chụp bóng dịp bộ bây giờ tham miên sẽ đi sẵn đó miên đây thật lộ áo tầm lấy là bó đại lộ miên chụp bóng dịp bộ đại lộ bóng tịch krom nâng vì chưa tầm việc vì chỉ nhớ chiếm rồi bóng nạ nà thấy không có đau nơi chụp bóng dịp bộ đại sẽ liệu bẹ thật đàm bầy ấy cứ lúc miên sẽ đi sẵn đó nâng hơi lộ miên hay cho ta lộ thấy bệnh thiệp thấy chụp bóng dịp bộ anh đưa ăn thầm ái nhớ đưa ăn chương bóng dịp thầy đã khăn nô rưu có ấy mùi chân tờ cứ lúc bình chất là bọt đại khuôn ai miên lục ăn miên ca thua ca bệnh thiếp cho mùi đời bọn cổ rồi có bà thê đại ông nà đời lục miên bọn bì nì mà hay lục miên nhiệt miên ai chẳng bọn bì bọn lục chẳng cứ lục ăn miên sẽ đi chẳng nàng lục ăn miên thiết kháng khăn ông bàn bằng thế chẳng chung bùa á hạ bàn là bàn có đôi khi nhiệt này bây giờ lục miên sẽ đi dẫn đó lục bình chất nâng ở vây đề kê bàn bà đòi mà ói đại kỳ bàn bật kênh mốc hay lúc có bình chất pra năng là bỏ đại lục tụ bàn này
chẳng hạn ban chia ba bạch chất tương lai chuyển nhôm sát thủ sắp rõ tầng ó thọ ban khởi nhai thà bật sóng lộ tay tại bằng riêng nẹ buộc nông bột sát sản năng ao che pin chất năng là bỏ để khuôn anh tự tu ban ông bị nẹ sọc tụ bay lộ ba lộ tụ bay nhôm nhiệt bật kênh chẳng hạn ban bật hết na cả đôi mình là cái nạ bẹp nà cả đôi chân anh khăn cả đôi là môm cả đôi rú cầu chiết thom mà nà mày cả đôi cứ ở pin chết tử nâng bận làm bạc nó ní cứ chia propen này sẽ để sẵn đó mũi đại tham phiệp cho nơi dây pi sẽ để sẵn đó từ lưu vật thổ nơi càng cao mến nơi càng lớn mến tham ban nơi dây pi sẽ để sẵn đó chung phù mà nô vận tay nơi càng cao ní cứ dương nơi dây sẽ để sẵn đó chung phù vật thổ nơi chung bình luôn bao nhiêu mũi tiết tiết sầm bài cột cái này nêu dương ngọc ban ở cái đau cỏ hài dương ngọc ban on spoon chết thì dương pin chết là bỏ để dương miền chương mặt bị khổ sang bê kha on kha lộ miền kê sát kê mặn sát kê thom mặt na rư của mặt miền ấy là mong mong cứ lộ pin chết để nâng ở vậy để lộ miền này nên chỉ vì thi bằng riêng presama ở bỏ presama sản phẩm chung phun này bù cho dương apply không nên chịu vật rồi bao dương đại dương presentation đó chụp buôn mình chung bình khuôn dương hay nâng ở vậy để nhiệt nhôm công buôn prasap ngày xong bây giờ đại công buôn prasap ngày những đôi mình đại tử nhiệt nhôm mơ mai cho ta bao mình nuôi đại dư đại bà đam chơi nhầm pi thiết khăn khăn để mình trầm trừ về đại miên là tipo bao lô phe miên là tipo bao tô sạ một cái trận này trên tờ kết tha anh miên lan vẫn đang đôi chỉ mẫn pin chất sao trong ban lan lo trên nâng thiết ấy ngày nâng nẹp tia thưa bản năng đôi mình bên chết sao trong ở nẹp tia nâng thưa bạn đi thưa bạn nụ cứ vua lâu cứ cú bận tuột ở cái đà ở cái tầm râm ở cái tầm râu tới tam tập chết bao dương chứng thiệt khả không được bao dương ăn miên và đam trên bị cả nụ cù bị cả sẩn đau ấy mau thì cứ ăn miên bị càng không thì chứng cả tư to cứ chấp đam càng đã sầm bố cả thôn tròn cả chẳng ai anh xin đi dương đôi thay dương miền trọc mặt tay chân tới chân này nãy chả ăn mật phẹ rô xì krau kì miền chân tới chân này mật phẹ chân ăn miền sẽ đi sân đau thì hãy đọc bị ăn miền sẽ đi sân đau miền này thay ở vây để khuôn ai miền mình ai tầm lấy tự ai tầm bay ai tầm lấy rồi bó ở rồi bó nẹ đợt tới hai bằng cao tới chỉ ca chân này chân này chân này dương tự ông khí ai xa mai bàn ai xa mai bàn thay bây để miên sẽ đi chân anh cái đó miên ác sau là thọp xem xem tiết ban mở rốt riêng nông chất bao nhiêu á ở tiệp bồ này cam mình sẵn đó cam mình chế scop scol cá chế mình chế ao tầm lấy từ bao đại khuôn ai miên vì miên ở tiệp bồ bận này xong bây đặt nông cua xá có chấp đam miên cá chulu bọc cái tổ tên kia này xong bây đặt nông lại chi và cam có đôi kia xong bây cá tầm nẹt tầm nông ruộng mật phe có đôi kia tầm nẹt tầm nông đôi sự chiết nơi không rừng cung cá phơi bảy giỏi xã cung có miền bảy nhà được nè vậy tới tha nè đại on miền sẽ đây sẵn đó cứ menu để miền chất tự trường yên chất môn tự lui thì bây giờ thay ra nội tự đại group rồi ông chưa dương xu thả hai tờ vây ban chia lục đại thả mà chia trộp mùi độc ra xa à lớn đâm bây giờ dương ai nâng vô chùm nội đi ban chỉ ca rùm chùm này thì đã hai thật trọp nhìn nhôm sở mây mơ không tèm bỏ dưỡng dưỡng mình đã kết thả trọp nâng to tại miền lan tầm mũi mạch miền ếp xế nhé bạn hai trọp cứ ở đây trọp dưỡng kết rằng trọp đầy miền bình nhiên trọp nâng ếp bình nhiên tèm sở mây chan chân năng mật tô lan đây sẽ ra dùm ca ấy sọc rụp tầng ọc nâng cứ dưỡng chất tục thay chỉ trọp bỏ dưỡng khi trọp ếp bình nhiên đó trộm miên bình nhiên và chúng non đám dương xu biệt thiệp thế đối dương miên cô xâm nhập thư sài thư dùm cài dân tới dân trộm miên bình nhiên hay lấy trộm bây tiết đối nhiên nhôm nẹ thư này cả sĩ cam trình châm sát ấy cục bạp dàng châm cô châm ấy tức đỏ ấy nâng cứ dương chặt tục thay chế trộm miên bình nhiên này biết thật trộm dương mình ai để dễ bị lập bỏ na đại mình thật nơi không cầm mà sệt bỏ dương thì đại dương hai thật trộm tim mũi lập bỏ nâng bằng cao đại dương riệp chom vì nội dục đại dương bằng cao lang đại dương hơi khai giữa cầm mà sệt bỏ dương khai tới chia lập bỏ
đại dương cực rộng hung hành thái đa xá ca bìa nâng ban dương dương hai chặt tục tài chỉ trọc hay bìa đại khai tư chỉ trọc bỏ dương khai tư chỉ cầm sật bỏ dương á miên đây thay dương á chai vi bàn dương á chui nhận đất tây bàn dương á bằng cát vía chia sợ phẹp mong cổ bàn dương á thái đa xá khuôn bỏ dương ôi prạch chạm bì rô kịp xìa thị cụ bạc dạng bàn. Ní cư chia lùm ho rưu chia vì xa lập hiếp ở bó trọp đại dương miên hay ai thử bàn. Chẳng tùm hôm rồi bó trọp đầm lây rồi bó trọp miên cầm rạch bàn ná ở vây đại dương thư nơi càng krak bàn có vì miên cầm rạch bàn nụ đại. Ní đại dương hào thật trọp nhìn nhu bà thê ra nô thịa cụ bà ông. Chú đang tăng bị đào máu, mình tha nơi không xa xa nà nà rưu mà nụ sẽ chết nà thì luôn bỏ mà nụ dưới mà nè cứ miền rụt riêng cài hay là miền sập hiếp nơi càng khổ nông. Mình đây tham miền rồi bỏ miền rụt, miền rồi bỏ ạch rụt. Bê khá, nè nè bồn, nè sơ xê, nè bằng riêng tàng lai, nè bằng hàng tàng lai. Đâm bây ở dù bị ở vây đây mình miền rụt nụ lụt tàng tay dục. Cá ưu tì hò rưu cầu bị ổ bà ma bị priếp thiếp ná đại chỉ rụp bấy nâng đam bê dương bàn dù chẳng hãy bàn chìa nơi khổ nông ai kia xa bột sạch nà mà dân lưu lai dây ta tật tàng khlạc khlạc đại bò tật tàng khlạc khlạc nâng chồng bình chạy thà rô bò nâng ạc miên rụp tì bọn tái lúc đặt chmu đặt bà nhát đô chìa là bò đà miên rụp chẳng lực thma ưu tì hò đùy rây trom bà bà ca để thấy ra nội địa của ông nằm yên nhóm và hai chữ ai thọ ban lưu ấy cứ thọ bằng bậc ca miền sơn thiên miền xây lệ miền hệ đại miền ao tập bạc miền chạ kẹ miền sốt tạ miền bàn nhà ấy chẳng thọ ní sư cứ sốt thay chỉ niệm mà thọ thì vấn đề lúc đã thay chỉ thọ mùi đài thấy đó là bây giờ chỉ thọ miền này thay vì chỉ cam sát bao dương đam bay ở niềm mà thoa đam bay ở quân ở thoa tăng ở nâng khai chỉ cam sát bao dương toa dương bận đọc việc bằng cả việc rồi vị thi đam bay bằng cả việc bàn hái bàn mà toa mau khai chỉ cam sát bao dương hái niềm mà thoa nâng quân ở thoa nâng khai chỉ cam sát bao dương hái miền này thay dương bằng vật ở việc thật nữ ở đoạn được không chết bao dương ở khai tại chỉ tâm lo phải chết hái bàn khai chỉ trộm sự mặt bê đại khai chỉ trộm sự mặt thay dương trái trộm sự mặt nâng tử đam bay bằng cả số phép mong cố đam vi này vô đâm bay bậc cả sơn lan đâm bay thôi cái cả xem xem tiệt đôi cả tầm nẹt tầm nong chỉ mất tập hiệp cả thôi bây giờ trong sừng cung chỉ đam đôi trop sầm bát đại dương giờ ta chạy về chẳng nhất nhung sa thừa sao bỏ thằng o anh ta bận được cái thấy ban chậm nay trop đâm bay ơi bây giờ cả cam mà bỏ phải đâm miên bộ phim sai to lừa bị phục lộ đã ba đã sau đại chỉ sơn đại lục ban chậm nay đôi trop sầm bát bỏ phong đâm bay thôi cái cả bầm rào bị chiến đồ rìa phóng, nâng bầm rào thò phóng. Mahavasika Visakha, miên trọp sầm bát bầm rào thò. Cái này bằng cách nơi bà giỏi chả năng, hơi nhận nhôm dâu trọp sầm bát tư, vinh dâu trọp sầm bát tư bà cách sắp hẹp mong cổ cổ xa sắp cổ tương ngọt. Đôi khi nha dịch đây sẵn đo chẳng nhận nhôm. Bà sầm bát sầm bút lô bàn dâu bịa thà sẵn đo ní, ở priếp thiếp tức đôi, ở priếp thiếp tư, rưu cơ dâu bịa đại prapra chủ bồ tát ở rùa bát thọ nương do máu không niệm mà thọ hay đã với ban chia lô ai prapra bỏ tiền niệm bán đòi xa thá dương tượng óc khné thưa sự cam một hiệp từ tu phao bảy giáo cứ chân nhom pino mà thiền niệm mà thọ nương đôi khné lỡ đôi như vậy bị sẩn đỏ đi sẽ đi sẩn đỏ cá ao ao cá ao nước rùa pí để dương vô dương không khôn bỏ dương miên thọ mật thiệt tượng óc nương dương trà vậy dương trai đó cũng đó bộ phận đó mật phe đó mà lưu rùm càng nghĩa cho mỗi khnề đó đó sừng cung mà nô đó sừng cung mà nô đại hội tư sông bay tại an miên để na được chung bình luôn cả đời mình tu mà nô mình tọa cả hồ mình cả đạo cả hai mình kết thừa cả việc thiệp giấy ngày nay anh nơi không mình tục tội mỗi được mình sa sa mình sa nằm sa không biết ba sa có việc sa nó mở con ghi khăn nô rồi có bộ côn được khăn nó không mấy chuyện anh xoan nơi tế rộp mơn rộp xe nó là cứ ẩn miên ra một chú bài bạm năng tế cứ miên đại ri nơi khăn nó ở vầy đề khuôn này miên hai thuốc ca chạp ở đám
đã phan ca ca nghĩa làm bay tầm rong từ cổ đại robot khuôn anh cho khuôn anh nơi về cầm một cứ miên tầm chiều bài nhưng thì chúng cả na tham à xong lược là nơi nơi ca về nhớ từ lời bịa thả trua hơi nâng ở tận đây để hào tham prasa hơi bịa tập prasa nick chúng cả na tham à một toàn thôi cả bàn thôi cả lược làng thế đời xa chúng cả na kết thả lục chắc kêu về chỉ đáp nhau san dịch chi lục nâng miên chấm nói bị say mũi sen tiết từ lời tây thua làm bay những ai đồng lệnh nơi bịa thả prasa được nông tin nhị bàn từ mà chúng cả na còn tây dầu nơi cả ưu tiên ho nơi gần cả để dùng thuốc khơi đối với cả tâm niệm nông nông chung cung robot để chế thuốc sớm mắt để dùng thuốc chặt chồ chế thuốc bao dương để dùng mắt mắt mà giờ bắt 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 nông chung cung làm bay bằng cả bàn sọc sẽ mong cô kết tự do sẽ để thay thân ô rồi có bằng cả nơi thuốc thôn chỉ còn toàn toàn tiết đôi để sẽ để sẵn đó để miền tầm này để ai giờ tới chai vì giờ tới mình đâu mình đã ai giờ từ bằng con bằng khác với xem xem tiền hay chúng cả na tham muốn những bậc tiền tu này tiền này chúng bùa bằng kêu chuyện này cam chia cam cả rồi vĩnh tha bịa thật trọp một mắt nhưng mình ai sầm đau tại là bỏ mùi bàn thì được không chuẩn bị chuẩn vật bỏ trường xong bây giờ thì thoáng nó miễn trả nó sớm có lúc chặt tục chỉ trộm đại sự thiết có chặt tục chỉ trộm đại cho hạt ấy bạn chỉ sự đi sân đó chặt tục chỉ trộm đại vì mình copy dương miền lán có dương hai trộm miền mà tôi có dương hai trộm miền tiệt có dương hai trộm đôi khi này chẳng này vấn đề cô đau vào vật thổ đi muối để chỉ trộm nâng đau trong nội na bàn phò là vậy chẳng là mà prethera nội thể của ông là nhiệt nhôm được ở chỗ bạc chỉ mình chẳng ngờ thế nên dây chúng loại này trộp bài nâng chân làn đôi tập mà tô đôi tập làn đôi tập té mình mệt bài nâng tì hơi một nghĩa tập tam tập nào nâng đôi nghĩa chân sẽ đi sân đâu cứ chỉ được mũi sẽ thi chỉ được mũi sờ chỉ được mũi nâng quân là thọp xem xây tiếc đã chặt tục chỉ trộp rồi bỏ dương cứ chỉ được mũi đôi để trộp xem xây để dương miền được nóng tè hôm nay xong một quân xong một kiện từ này tì này chúng buộc ông chỉ cầm cà ri bên xong một quân này cái na ao bậc con ta đào ông kro cho tận nhiên nào buồn sờn ai bàn bọ sài giang bọ bài kia lại đầm bóng ai không cái na tham á đôi xa nào ai bàn đầm bóng này đây làm sao có cái lò nó lớn từ bàn đặt ai nó về để lớn đặt liêm cứ cái đạp tự đua ai mình cả từ phật đồ vị thi sa vào bài phật tu sập làng vĩnh tâm bảy nghệ sư rong chăm lớn khải du lòng máu đại mà phèn lòng này đại tới cỡ ngặt chừng ngay sông khăn tây phải tô cùng bộ tàu nước trên này sẽ đang có đôi chiếc ông kru phong đài hay ban sẽ đáp ông kru ban tu rùm bị hai khẳng đài nắng có bỏ cái bài thì này muối sầm rạp nhiệt nhôm kết cha rần na làm bay ao can tây từ lùm từ liêi xa từ ni từ tiết ông kru bèo vật khổ vợ chở bàn nhau san sẽ chia lục nâng ban tu rùm chỉ thầm một tiền ẩm bị bịa thả tro sạch đầy sẵn đo đại dương miền nắng chỉ trop nắng trâu còn địa bát rồi có cành vô mà prapra tham mà đa tế bờ dương hai thời chỉ trop ấy còn chỉ ai prapra ba này prapra bán bục cô nè miền bản nhà nắng tây prapra đặc biệt na ở miền bờ giáo ông kru lục nâng quân yul quân thay chân khiêm cana sôm gặp phải bục cung sầm nạp ông kru vậy trở bản nhà san sạch tía làm bài ở tận niệm môn sấm đai nào có thể là bọn đi đòi xích đây cùng cơn hạ chia bát tham sôm namaskar quân cao thằng bài đòi xích đây cùng chia thật là cùng quốc sôm namaskar un tre sang cùng thanh anh ukram namaskar bệ thầy đã từng lại cùng rập an lục ôn từng pi bằng để chia chia cao miền bắc hệ nông cam vị thi bị chạm thằng ngày bỏ nâng nực lực chung phố bằng nụ bật thiên từng bi hay nâng sma chức bật thiên cực này nây sma cung thâm thật cảm chia cứ nè sức đây sân đau chia trọp đo bật xa chia bật bút đề ca đài bằng chào
tư nâng xâm nu rô bò kế xâm nu rô bò à là vật cả dạ thật ta vây chìa trọp đọc bà sao rô bò bà rô sạch trầy khăn ông lốt bọn tha xôn tật thấy thân năng xếp thăng cứ xích đầy xôn đọc nâng cứ chìa trọp đọc bà sao hay trọp đọc bà sao khăn ông tì nâng cứ xâm đào đọc trọp đào miền đào bộ côl ná bộ côl nó chạy chạy và nâng ấy thì dọc và dọc bỏ vía vì mình tệ hành tệ vì mình cái đào cả hai chân trọp nâng cư chia niềm mà thóa đôi chia lập ôn xa ròn bàn lược làng chẳng thà cư chia niềm mà thóa bọn tay vì miền ru bà thóa nâng chia rộng cư chạy trời ó chùm bố rộp bọ đại miền cái lại nâng bọn ông mình đã tha thần nẹ bị đoán ấy bà ta xôn tật thấy nâng chìa trọp chân vì màu bị bịa ta xôn tăng xôn tăng xôn tăng nâng cứ dùm đau rộp bọ đại miền bọc luôn ai nâng bọc luôn ai chân ca đại prôm chỉ mùi nâng rộp bọc đại miền prôm tự tù skoal prôm tự tù dược nâng rộp bọc đại miền phương ai bộ cô nâng ạch ạch chạy bà lô đo nâng nông mông cô là sốt và ông thà chìa mông cô là bà sao từ tiết sẽ cái đây sân đọc chùm bộ rộp bọc đại miền chìa mông cô là đọc ốt đọc để phòng để thay chi mong cô nâng cứ sầm đau từ đó chất về ọt đau cả hai cái chất nâng về mình tê hẳn tê về mình chú rùa chụp bò nâng có nông rương trọp rồi bỏ nâng chẳng về dương xua thà chẳng ọt ấy xó miền tả nâng ban tế thế bỏ ọt ấy xó hả nâng có ọt cả đài chẳng á bố cả lại nâng bà chạy ai thà trê gió chùm bố rồi bỏ đài miền miền đây thà miền là bỏ mình thấy ở chân tôi chạy dịch đầy dần đau tôi chẳng cùng rồ men chân như thế bị chết chết ba thà son tật thay dịch đầy dần đau nó cứ mi màu bị bịa thà son tăng phải thà trọp ở bọt đầy miên bờ ọt miên miên dần đau màu bị nát về trâu miên nên về trâu miên á về trâu miên nên đôi chi dân trên nè bù chẳng cả lại bột tật tia ra sạ nữa sạ tia ra sẵn đau sạ tia ra sẵn đau và dưỡng ăn miễn này dưỡng ăn miễn buồn hóa nữa nhưng tôi thấy o mùi buồn mình vì tôi là miễn buồn bạn thấy o cho mùi buồn bạn này nè nè nông mừng cô là sâu nâng và ông tra tiết sự cái đây xung cụ đọt bột tập hệ gì nâng khi mừng cô là ai nô khnông gọi là già nà thua sát tira san tao sát tira san đao sát tira san tao sẽ cứ thân san đao chìm pu côn bộ phun nên dây bị nẹt miên khnề trầy ó chìm pu bộ phun khluôn bờ đầy khluôn chẳng tới chìm mông cồn chẳng biết nâng bị chẹt chìm bàn na ắt miên từ trầy ó nâng là bỏ ắt miên này cứ trầy ó chìm pu là bỏ miên ấy cho bậc khmer, ta khmer ọt đây xong bay lục xong rồi ta ọt xong cả đây. Vì bố nơi khăn ông xích đây xin đau để lục chai tới nơi khăn ông vì này bỏ vì khó xa mình để nâng miên đập bì xin đau đau nâng hay đập bì nâng xa là bỏ miên ngọt ọt miên tôi xin đau chứ mùa là bỏ ọt miên này nè ngài xin đau bộ phật tử khôn ông chế vô bấy khôn ông bên là bát bấy khôn ông sinh na sanh bấy thì sanh sài nâng hay nâng kỳ liên là phê sự kiện nâng bảy hay bảy nâng nguyên miền chư mùa đội từ khné đấy cơ đàn thà bà chạy khó khné buồn tới bảy buồn đó đập pì đó lục hàng sơn đó đập pì thì mỗi lục là pì chỉ vô thì hà thà pì khẩu xa mình đây nâng lục no complain ở tôi ta ấy đôi chìa bà chạy đôi chìa chạy vô nâng cạt lăng
đòi kê bậc kênh cái đây đòi lột đào băng sô cái đấy ban phần á phần nặng tuột chỉ vô lõ thôn cật đa rồi có sạch on dạng ná có mình bật ná rô rô bọt chùm nuốt đài ọt bật ná rô rô bọt chùm nuốt đài mình thắng nhóm cái ná bong tập hạp bán sạch cơm cơm chứ mình bong mình chăng này cứ thạp ban ấy bong nâng thông mà đa chăng đã chân về ọt tử đó sẵn đau nâng máu vì chìm bằng cô lắp hay chưa có xa là thật tiết sẵn đau nâng vì bà chăng chìm mùi ấy bàn chìa sẵn đau chìm bố là bỏ miễn sạp tạc cạn bằng cô hay tự ở chìa bộ cô nâng trái vì bà ấy sẵn đau nâng vì bà chăng chìm mùi hai đời nó mới cả tục chẳng dừng đăng ai thà hai đời nó mới cả tục tầng ó miễn là bỏ mùi cứ tàn à hà hình tàn à hà cứ chìm mùi là hết nấy sẽ đầy tục nâng hãy đo từ sự đầy trầy ơ chúm phù là bỏ đầm miễn vì từ cắt xài toàn hà đến chân vì miễn ọt vì ọt bàn phần lật tục ấy mà nụ nâng prôm chỉ mũi nâng là bỏ đầm miễn bần nâng nâng bàn bần ná vô bần nâng nâng nông thô nâng hào thà dạ thà liệp hẹp sẵn đỏ dạ thà liệp hẹp sẵn đỏ bàn bần ná prôm bần nâng mình chưa từng nguồn đây mình còn là chan tức sự của họ phép kê nhôm ơi à thầm mà nó bị dạp hào anh chơi anh chôm chơi khám mạc kê à nó ấp sẵn đau hay nâng à nâng à chân chỉ vượt lâu nâng sọc cho môi nâng à mồm nâng à phân nâng nâng à tức sự yêu nâng có sọc cho môi nâng à tức sự yêu nâng tao à xiên nâng có sọc cho môi nâng à xiên chân thế nè hình ngày nay ban chăng anh có sọc cho mua chăng anh nâng chân tao này chliet chliet para là bệnh cha kêu này nâng chân chân à ban bình na para bình nâng này chỉ vô nâng nó hào thai dạ thai liệp hệ sinh đỏ chân bị ắt ca tục ấy ắt ca tục mình chỉ dây rôm tóc côn bộ put này cứ chỉ nẹt mình tội tài nâng hãy vợ ông tra từ tiết thạc nè bố nâng bằng miên ca tội ôn tái mến côn vợ ông chẳng á, ông tha chẳng thế đó nè bằng miên ca tội ôn tái chết hình cho đưa đoan bịa xùm đây chong ấy kê ao anh chết cho ăn bên côn được thạc của ông vợ ông tha chẳng nè côn được thạc cốt cứ ban phần ná phần nặng nè, phần ná phần nặng kì bà kênh cái đây rồi có tự băng sô khuôn anh cái đây rồi ban phần ná phần nặng bọn mình sẽ xa ca chưa là chỗ hết bởi ớt râu tổ rô bởi kì ớt bởi kênh tự đào rô tao gửi lô miên kì bỏ chào nơi nè ná dùm một đời bảo tờ kì nhé nè ai đọc bê kì ớt bởi kênh nó đi tới tố nhà nó khóc ạ vô bởi ớt ảnh nhạt á bởi kì mình kênh tự đào rô tao kì bỏ chào nô xe hàm ấy nâng dùm một đời bảo tờ mình dường là vượt phơm ca tế gần ái người phơm ca tế đó thân ạ nâng hay kì còn oi ớt đấy chỉ vô ở lần này bạn nên cần là trong này dễ bị thay dạ tha lê phe sẩn đau nó mình đây thà bờ chùm pua chỉ vô nó cứ phần nào phần nằng ai lục bây giờ không lẽ cần lẽ tỷ pì nó cứ bờ lục miền là piệt lục miền là piệt tới chỉ vô nó vượt ngôn pê chẳng tới lục trong đô chỉ mỗi xã promacha đây lục đầm bay bàn là sáu màu bằng đầm bay ở về pratosru không ca nhận ắt tập hiệp bỏ lộc ở phần đầu men đôi ca lộp về cái này men đôi ca lộp luôn này còn là vấn đề chỉ mùi mất chỉ ti squal chặt bỏ lộc prap buồn đi thun lộc ắt mầm lằng là bay tru truồng về chẳng tới có kê có prom tới ao tới có prapra nữ chỉ vô đò sra nắng tầm bay nhận ắt tập hiệp ở phần đầu sửa cái này nắng có chặt chỗ nó không sẩn đỏ đấy ha thay dạ tha bẹ lẹ sẩn đỏ mơ cầm lăng những tru trung ban phần nà dạ tha bẹ lẹ sẩn đỏ hơi mà giang tiệt tị bay nó cứ ha thà xà rộp bạ dạ tha xà rộp bạ sẩn đỏ nâng ưu tì ho tha năng biên cầm bát mùi tiết đại lộc căn đà là ó nè bát tây bảo lộc căn đà là ó ban chỉ vô thay máu có cất đo côn sẩm bát luôn anh
anh đôi chỉ ở miền côn sầm bát ấy đầm bay nông tru trung nơi chỉ vua đất sát chết sót chỉ vua này xong đã đầm bay bờ thề rạ xong tại đầm bay bờ hồ sâu xong tại đầm bay lục kru nẹp bờ riên ấy ấy chứ lục kết chứ chẳng có bờ kênh nơi chỉ vua đã là o nó từ đó nẹp để miền côn ở thua để lục chỉ đẹp là để khơi thay chỉ nẹp miền côn sầm bát ấy ấy chẳng tới ai khuôn lố có tờ rô chì vô ná đá là môm tờ bà bà bàn chân tờ tụ bần tờ rô có bà rôm bà chạc là môm năng chân tờ anh ấy hào tha dạ tha xa rộp bà sân đỏ nâng hay bật tây bọ lô tiền bay cả rần này nâng tay rô hân nâu đào xì cái đấy ngóp nâng chạy chì mùi nâng lộ bọ tầng ọ nâng nếu không bận đập bàn có đôi khnề đáy bay nâng đôi khnề bàn bận đập bàn mau là o mình là o ấy có chăn bận đăng tử bụng mòn bụng tia xiềng ấy nâng có mình tụt tụt tai đặt Facebook đây ở đây hay tịp pi ha thầy dạy tha bận lẹ nâng ưu tiên ha thầy lục bận đập bàn mau lục chư của pè chư ấy dân tới lục chăn vui ở bàn tê hay miền mật sầm lanh lục ấy miền tức đó hà riêu ấy để thà đưa cổ miền bộ bò miền ấy chân tới vô lúc tức đô chan bộ bò ấy anh ấy chỉ ca xâm đánh thật đời lúc đô bộ bò móc mình đầm bay bầm bòn à tân hàn đạt bò lúc ấy còn này à tâm râu đó là cái bè bò lúc để trời ca à hạt tuần tập bật nó vẫn là chìm phố tài nhiệt để mất thì chỉ xác bàm chà rầy lúc để vô chật khả niên năng ai miền tự sông bọc cái free miền là bọc dương tự đồ cho bọc cái mà ao cái tiệt cái này sơn đỏ miền cầm mai bọc anh thầu tự lụa tự đồ ấy ở đây chương bàn thạc cà ruộng nâu bọc lụa dương nó sông tự đồ chỉ bảy cùng cùng lụa ấy là bọc sợi bẩn bạt bàn sợi kề bậc kềm mình cua phá bịa lụa chương còn là vị thi đỏ đồ nó có bộ phận bền tiệt cái này vì bà bà tức chỉ cần lẹp bóng thật đại vụ bàn mà hà chẳng ngành đấy bà nạ chẳng ngành nhưng vì ở từ nâng cập bẹc luôn ai anh thì chẳng ôi bỏ lỡ nâng tư ôi mực dùm lành nâng chan chẳng tư hay vô bỏ để tôn tôn nâng bộ mò chan đầm bay tầm râu sô cập hiệp nè nó cực chung mô thà sân đó hào thà dạ thà bà lẹ sân đó nâng chẳng hơi tị bấy gồ việc canh tầm miên cầm rật cục cứ ban chẳng hạn ngành và nát ấy chẳng máu và nực hơi đào cù phim nực hơi đào đào và thê rạ nực hơi đào và hồ sâu rồi có men đào và thê rạ thôi á vì khó xa mà nên là có đó khơi lục men sao giờ ti giờ lánh xong tập bầu chia lộ ao tê bọc luôn ai nâng ao luôn ánh có tụ ban ba chan là môm chẳng tử nâng không vì đây nâng chẳng ngày ni vậy tam thua đại đại tất cả tha cha lục vô sơn na sơn nã có chẳng đài, phần na phần năng cái bậc kênh cột chà có phần năng cột mật sum có phần năng cột mây có ba nọ đây, cứ thay dạ thà liệp hệ sơn đỏ nưng, cứ thay ở rơ, mồm nơi phần na phần năng, ai đó tỷ pí về bẹp phần sọc hiệp ưu tiên hạt nấu nó về họp về với ăn miếng chòi bò rồi bò bạ đỏ tầng hàm ấy chẳng tới coi dường bạp đỏ phát tự tế cả rước cơ sinh ra sinh ra phê cho cả năng phạm thà khi nhóm cân án nâng nâng vừa học tự xa sâu cục hiệp ọt là ô à đọt đô đầm bây rô cà lây ná đầm miên chol đầm bây ở bàn đọt thà hôm sưu lần thích mên đô rô cà lây là ô kỳ ra nạp xùm rùa đọt sâu cục hiệp anh ấy chưa tùm rau cả mên đầm bây tư cà lây bùm rau tàn hà đầy ạ anh đang hát thà dạ tha bà lẹ sẵn đọc nâng phân này sẵn sẵn nâng hay đọc từ phân này tì bấy của mình khó khăn đại bàn sẵn sẵn lọ tớ còn nức hình đọc nẹ đại cu tớ tu là nâng khơi thật luôn ánh nhìn mô mô mát cả lãnh lọ lọ cả lãnh sẵn lọ lọ cu tớ nẹ miên sâu kia tì sẵn lãnh lộng nâu ở sưu rồi còn nẹ miên quân sẵn bắt bà riêng xây xây nâng lộng nâu ở sưu đầm bây ở sau cập hiệp lọ đầm bây bà riêng cái lúc kết chẳng kết chẳng khuôn ánh là một món bàn này hàn đang hạ tha dạ tha xa rộp bạc sân đỏ bàn mò hói của bàn này prôm bà cô lợi kể nên cái liên là phê dạy chạy được nha chẳng đại vấn nè bà dân vô phân nê tòa nà bà dân vô tùm mơ bị khổ bạp nâng là dân cực tháo
đừng say ru nâu khmien say chẳng đừng sọc say đừng sọc say đừng chỉ vật miền này ấy miền này ấy ru nâu là bị bọt miền ấy chẳng à anh đứng bây giờ vô phần này tân hà tôi mở cứ bật chia bạch đó là sao mày thay chồng thưa khán giả thay chia làm cả phòng chẳng bạch chồng thay chồng từ bật đội lộn chẳng thế còn là chia thay chẳng bàn phòng vô chia thay với một cả vô dân ao đi vô mình đây tới từ lơ à quay để mở khơi hàng cáo dân ở mở từ đó hàng khăn nồng chẳng bịa hàng đam được nhầm cái này lợi lãng thà bịa thà sốn đo cứ chỉ trọp đo bờ xa nưng cứ dịch đây trời ó chấm pu rọ bo đài là miền chắc khi nhé tiền đọc pi ya nưng sao tầm miền nưng ó miền ọt miền này ai đọc pe nhầm nát lọp lư bàn lược bờ thiên bọt nưng tao bờ sốn đo nưng trọp đo bờ xa bảy rồi bấm rô mạch miền hay đom mình miền phóng từ từ trời ó chấm mò là bo miền mạch cả khi nhé chân bàn thầy dương đáp mình toan phở dương khuyên bị thua nâng ư tì hoa thả lỡ dương miên tìa đây là lỡ của họ mình dương miên tìa dương miên làn dương miên lập bò dương miên lùi vấn đề bởi dương ở miên sửng đau thế tìa làn đừng ổn nâng ọt phở dương sọc cá ở đây cái nhé ọt phở dương sọc cá đây phở dương cũng tìm tên như này bởi vì thay mùi tiết cứ xích đây sẵn đau chúng tôi là bỏ đầy miền nâng mình nói thật là bỏ đầy miền ai fulfill dân bản ai phở dân sở bài chất bản nâng tại bỏ đầy miền sẵn đau thế là bỏ đầy miền nâng cũng thay dân sở bài chất ọt sở bài phù dân trong bàn tròn chân năng dân trong bàn ạ xây tôi bị tâm cho mùi cái đầm bây ở bàn tràn tràn chân bàn đội bong mà nè cận nơi gàm rình cận có thể môn nâng sẽ đạp thô bỏ ông nâng có thể chật bỏ cọt đến đâu không nó rụa chẳng vẫn xưa thạ bởi priếp cho mùi khám ai thơm mà đá cọt mình ổn riêng kề đi tiệc thông miền, lan miền lôi cạc miền, mục là bò miền vẫn đấy chật nét đôi ru nơi cả đà viên đôi ru nâu cả đá đôi thần tiền tế nhé nâng nếu bây giờ cột chập ba là dịch đây dần đau nâng mũi cột chập ba dịch đây dần đau nâng mũi sẹp ta cột thả sẹp ta chật nâng bia ta chẹt tàu ý chỉ làn từ nếp ọt ta chẹt mùi vô là dịch đây dần đau nữa ta chẹt hay đòi hơi tới cột mình đánh dưới ấy tí nó chỉ thật là mồm cột thả lâu ọt cả muốn chỉ à làn từ nếp vẫn ọt ta chẹt chật nâng bia ọt ta chẹt nên đòi chai trọp dần đau nữa sẹp ta bạch đinh sẽ đi đinh ấy là mồm khơi được trăm đầm râu cá có ru nâu bàn sử dụng cái nhé chẳng bịa tha sẽ cái đây sẵn đó cứ chỉ trọp đọp bà xá anh thì xong rồi bỏ về cứ ai ạ này nhát ôi là bỏ miền nâng thơ ở dân sọc cả miền đấy tha là bỏ đầm miền nâng ai thơ ở dân miền sẽ cái đây sọc lâu chặt bàn tại bờ sân chỉ ở miền dịch đây sân đầu tiết là bỏ miền đường ở nắng mình ai phơi dương bàn sọc này ưu tiên họ thà trời ó chấm buồn khuôn ai anh chàng à mấy bạn trời ó chấm buồn thà mau bị miền buồn chân thầu thầy ó chấm mùi buồn nưng cho bao mình trời ó trầm thà chấm mùi buồn với tàu thầy ó mùi này nó tiết hành đang nằm phanh hà cái đấy nằm phanh hà vì giáp chiêng anh ấy ở bộ phận tự tiệt phụ đàm lấy thà bộ ban bộ phận sọc chặt à mình này chặt nó về sừng ngọc ban đầm mình nè nồng ó chả nồng lột đi bị phục lột đi cứ miền đập bong nồng ốm tập pi nè ban hai ok bờ sân chụp pi nè ban hai tay o chụp mũi khnhi là hồn tấu ok về sọc thẩm phần năng miền này thà à dương tiền pin này nó ai bấm pin từ đầu ca kia từ vinh từ máu thôi ban dịch đấy sọc bàn vấn đề bị chặt nó bị che bị chua bị từ bìp tâm bị từ nực này na tiết chập đam miên bản hà thấy nhé chẳng để tha sợ tia là san tàu sát để bỏ ông tha tha ca tre o sẩn đau chấm phu bật phe để dìa khuôn ai nấc phe để dìa khuôn ai nấc
Vìa chìa mong côl pru thơ áo chất này vì chè cực. Đó chất năng vì chè cực mê nên là sọc thẩm bản năng. Bản năng, sọc thẩm bản năng. Bản này bà sân ăn mê sân đây, sức đây sân đo thế. Mùi mình cọp đọc mình cực. Lột, chờ nè. Tam lưu nẻ kì giấy chờ nó. Chờ chờ nó. Bản này cực ấy, no. Vì nà được chẳng đôi sạch. Đánh nâu tật tật sẽ lành bốn kê. Xu ra sóc thế, đôi bạc bơm bì xa ấy. Đấy nâng bốn kê là hốt đỏ lưu xùm lên. Phải lưu lên đá ruộng. Nên ấy, ớt sóc thế. Hay dường ấy, bàn là mùi ấy, đó là ai mê nè. Vâng nó sẽ đánh nó. Mình nông mà niêng rộp rồi. Vâng đó là bên ớt mẹ sẽ cái đây sẵn đau. Group ấy. No. Hay bọn khơi cho bà nè thả. Trọc xùm bạch mùi bị phục lộn nì. Mình ách bòm pinh cực bẹ tần hà bò sát lộn mà nẹt bà này. Lúc đó bà ông lưu cụ tìa hò sẽ đạch môn thiệt tậu thiệt. Đạch miên thiệt tậu nông chỉ sẽ đạch chạy cực cồn mà nâu hay. Miên rất miên nằm nay cực cồn mà nâu hay. Từ xong cực cồn. Chị sẽ anh chạy cực chuộp chùm nội nâng bàn đường tràn đến chạy cực sẽ đi sân đo tàu nên mà hãy chạy ta tàu tần hà nâng chạy cực. Trời à? Tần đó này cứ vì cắt rư côn này sẽ cái đây tốt tự bia chìm bằng côn nâng. Chẳng stong đa mà nông ruộng nữ vì ọt mà khá nha tê. Vâng ạ, khá nông chi vập hiếp bạp nà cả đói. Miên lan miên vì la miên tê hai miên trọp năng hách. Thật đã thọp sẵn đọc mùi chô tiết bàn à năng bàn sọc. Nâng à. Hay nông khá nông cầm rất chi vập hiếp bạp nà cả đói. Bà khá hạ trọp sẵn đọc năng tê. Chỉ vật nô ruộng nữ cả đào bạc hai chỉ nịch. Nâng à. Dừng mơ cao luôn nấu thế nhé. Living standard stong đa chỉ vật luôn nấu với miền cro với miền mật sum với miền miền mật sum miền khang à miền khang nó cứ dừng còn là về miền chieng mà nó xăm anh tụt từ bắt nó dừng từ mơ à phết sóc bao mà nó không cầm cro sáng nó là mệt lạ tụt bao nè miền khang nè khom vô lên. Nè khá chi lan đọc mơn là làm mấy phần chi bẹ lôi từ nè kia xàm sập mơn nó ấy dân chè khơi kia sống ấy dân chi mô tô tầm lấy bay bòn đà lá có bần tay ọt chi bẹ lôi từ nè kia bỏ nè khá tiết chi lan sơ đà mà phê mơn có mến á, à, B âm W ấy nè. Bình phong tết bị chăm thân yêu kia ạ. Mình dễ hại kê ấy thế nè. Bình khẩn thạ. Nên nà mình chưa hay tờ. Tục chất ở bộ bột mùi tờ. Bình nói tục chất tèm ọt riêng nè. Riêng vì sao đôi chìa phở ông tra thà. Nát thẻ khăn thẻ xa mà tục hà. Tục nà ná xa mà đòi khăn nâng mình miền. Hay khăn nâng bọn bên tha khăn nẹ khô. Miền tha ế bởi khăn nẹ khó. Bàn tục khăn. Ê khăn mà chúng nâng kìm sâu tục ấy. Hay bởi khăn nẹ miền khăn sẽ đách lên cả tục. Mình tế ọt tế. Miền khăn nâng tục ấy. Vì tục tàm rương bỏ về. Nè cái đó tôi tục là chư tôi ở đây chỗ bệt, ở đây hộp, ấy giống thế này. Nên khóa là bỏ nè cái đó đấy. Đó bàn miền sử bật, tâm khóa là khách bật à. Khóa là hướng xế, khóa là anh ấy bọc anh, anh ấy chạy lôi mầm xóng. Vì khóa là hướng xế, anh ca dương ọt miền, vì ọt khóa là rừng là nào cho bẹo lôi vậy. Anh nằm bọc phá lôi ọt. Rồi vì ọt miền lôi ở kia chạy rồi. Vì khóa là thử mệnh. Bạn ấy hộp phở mạch bàn lôi chủ phê đấy chẳng. Đó miền tích tăng. Chẳng rương với miền cục chẳng ơ. Bạn ấy sẽ rộp màu vinh và thiên là bọt dưỡng thà. Sẽ cái đây trey ơ chùm phù rộp bọt đại miền. Chia trọp đọp ra xá. Rùa. Phở ơi mà chạc trọp nâng chạy. Chạy nào là bọt miền. Miền đây thà. Là bọt miền nâng anh. Ai. Thưa ơi
chất bao dương nâng bàn pinh chất bàn scop bàn chát miền này thá là bò nâng miền mình ắt bà giàu vậy miền ai thưa ơi chất bao dương nâng lên cả đau cả hai thưa ơi chất nâng ngóp thưa ơi chất nâng tựa bàn bà nâng prôm bà nâng nâng chẳng dân mà đoàn tiệt cầm ao vô cho lòng thả ô sơn đo ra chân cầm rố à nên dừng vô khỏi thầu thầu chăm biết nó ngồi chứ tha trời o tai chùm pu rập bò đại miền nè ọt miền trời o chùm mu chùm pu là bò khăm miền cao đấy à là bò khăm miền đôi bò kế miền bò dớn nghe nó nghe cái nhé à bò kế mai nó ọt miền à nó bò kế rồi cái này tây dương miền lan muối dương trời o chùm pu lan chứ chứ bò trời o muối bò kế anh nó smart nó khmien anh nó bỏ kê nè à dương miên propon muối dương tri o dương muối propon dương nè ấy chứ bữa tri o dương muối propon kê anh nó smart nó là bỏ khmien bị đầy cả tục bị đầy khoa là ngay chẳng trong ngày sờ rộp sực đầy bản năng thì ngày lâu miên ấy cả làm tiệt bật lo bôn sờ rộn thân bật ណាអព្រគុណចំពោះព្រះអង្គគ្រូបានលើកឡើងយ៉ាងក្បោះក្បាយទៅដល់សាធារណជនទាំងអស់ដែលកំពុងតាមដានទស្សនានិងការស្ដាប់នេះអង្គគ្រូបានលើកឡើងទាំងបាននឹងក៏ញាតិញោមក៏មានសំណួរដែរអង្គគ្រូគឺញោមជាចន្ទាហ្នឹងក៏ឆ្ងល់ពីពាក្យថាសម្ដោះនឹងការឲ្យអភ័យខុសគ្នាដូចមិនដែរពីព្រោះ អង្គគ្រូបានសម្ដែងយ៉ាងក្បោះក្បាយហើយអំពីពាក្យសម្ដោះហ្នឹងសម្ដៅទៅលើដោះអ្វីដែលជារបស់ខ្លួនឯងមានប៉ុន្តែគាត់ចង់ឲ្យធម្មសប្បាយរបស់យើងហ្នឹងបញ្ជាក់ថារវាងពាក្យថាសម្ដោះនឹងការឲ្យអភ័យហ្នឹងមានន័យដូចគ្នាឬក៏ផ្សេងគ្នាអង្គគ្រូ និយាយទៅសម្ដោះដែលខ្មែរយើងប្រើមិនក្នុងន័យសន្តិដ្ឋីហ្នឹងឯង sẩn đo pro pran pro nay ấy ấy ok ắt tô ok sẩn đo pro nay ấy nưng nưng nó không nay apayatien cứ sẩn đau từ đó mệt ta biết từ bạch hăng chỉ môi nưng tô sẹ sẩn đo đại cầm bông lợn vậy ní vì miền tu này thì bạch hăng chỉ môi lộp hẹ được chom mỏ hay đo ta sẩn đo pro bản này rư cò ca oi à pay nấm tu chim mê ta thua nè chỉ ạ tô xạ chia từ sắc tu ạ tô xạ chia từ sắc về từ bạch chăng chỉ môi nồng tô xạ từ bạch chăng chỉ môi nồng phep xạ hào không chặt nè nè phep phep ba xạ hào dùng không nồng chặt nương ấy để cho nên sẩn đo bữa nay nữa nâng cái bịa khmai dương vậy bữa nay sẩn đo để bọn chặt thai chỉ trop đo bữa xa nâng cứ việc thưa ôi trop từng ó oh, để dương miên nâng thưa dương sẽ bài chặt bữa sân chỉ dương miên hao dương ót dịch đây sẩn đo nâng tế miên và man có ót sẽ bài chặt này miên thì ca đau cả hài miên thì ca phây prui bà rom chẳng á nâng chẳng nè ca tục mà còn nô nè trong sập lạp luôn khoái miên tiếc miên sập bay miên lan chi miên này ấy nó phần đầu cọt khoái hà sẩn đau nè rồi sọc khơi này chẳng bàn miên là đường môi lư kềnh giấy để bận đang tham miên lục chìm tiêu mà nè cọt từ bị phun bính từ lên bong phun nó bạt từ bong ấy bẹ miệt bẹ bính bận bận nan ấy đập bể từ tiếc phun này phun ở nấu phun từ sải sài tới có bạc lan thôi từ đó sài từ chụp ổn từ đó đào pe bái miền bắc học miền à tây ăn miền chọn miền cả đàm ấy chẳng máu hộp chung kia chẳng đó chẳng sờ bay thì đi như vậy kia tới ai xem được con sợ tức này mặt mặt tiêu nữa có sao tức này mặt ấy phổ nó xong tôi bong cho mọi miền ấy tê miền đập bản năng bong cùng khăn cùng ăn chặt ấy phổ miền đập bản năng của chỉ một hiệp nhẹ sải hay miền tự tình bị xà nà máu bằng chật chật nữa
ban lúc dùng tiêu nâng thà bọn dùng nâng viên mệnh hưởng ổn ai miền mà hộp chăng thế bọn vừa sẵn nọ thà chỉ vượt bọn nâng mình ai miền phiếp chụp chung sọc xa đối với ổn ai thế cho lúc ở đây gọt miền này nó chờ nó nâng cất sọt thực này nhưng cất sọt đai ở nụ xa và ri ca cất nâu cỏ mùi đây mùi buồn quá nó về chẳng đái nữa nâng ấy tôi là miền lôi miền cả miền tận này ấy chẳng tấu riêng riêng khluôn ta vô riêng khluôn ta miền thầm thầm là vô miền này hay nọ chẳng tiệt chẳng tấu cất với sẩn nọ thằng cả ở miền ấy hộp bài chung khné ấy chẳng tấu có thật bọn mình ai miền phiệp sọc ở đông rồi mình nè đôi cù sa con ai có thành đại bài chung con nè cù sa con thì nó cứ thơ ca rồi hộp bài nó tôi nói thế này bà đừng chụp liền mật phe kem che từng côn từng ấy tớ à ôi ta chụp liền mật phe kem che khà nè ngày mùi mai ông nên bị lệnh chung mò tớ chấn khăn cào là hực là hệ ấy vẫn tay đỏ cù sa khăn khăn ông cái nhé chân về mà giang mà nẹt thì chân bàn tha hay bịa đại bỏ ông tha à san tập thay thần năng sẽ thăng nữa men tha chỉ bịa đại prao sầm rập nẹt men cầm rập chỉ bờ phía bản nà này nẹt cro nẹt mật sum nẹt men đại mình trai thạc cầm rập na cái đó ôi tạm men là năng châu tử mình nên thật sự để khuôn mình đang ai phơi khuôn ai sọc sờ bài đôi chùm tiêu năng cả đời bữa sáng cất che tre o là bỏ đem miếng cọm bạch giống để chẳng cả muốn với miền ấy thà miền càng chụp chùm chờ lâu miền ấy miền lan miền villa ở para năng tốt thấy nhé miền trăm bạch tàu chung khnhiều bên thế đó là pel mình tre o là bỏ đem miếng với tàu giống đái à là bỏ ở miền thấy nhé cũng thay cọt sát thế chúng tiêu nè cọt sát thế nè thiệt bất cả cọt nâu cỏ cọt sầm mai khơi hướng miên ạ cứ tha bờ miên ở trà đập bàn miên thọ sầm mắt cọt từ đai ăn cà chùm khnề nè khơi nhá cha tôi dùng tia à là bò ớt nè à là bò miên ním phồm phở anh nghe đại tha không cầm rất chi vật hiện bài nào cỏ đói ói đã tri ói chấm buồn là bò đại miên cứ sọc à sọc lô cây nữa, sọc chất nữa, nè đôi nè sợi để cọt chung nè hộp đàm tròn chẳng bớt cọt sờ bay mà nắng, nắng ấy tiệt, bây giờ tôi tụt bìp cây chìm mùi nè ngập cay pram say say cả tụt ngọt, nâng chẳng, vẫn nâng đều, lúc ôn muộn một mình ấy, cái lùm chà cừu này khang đam bánh bánh ấy trong cái nhà ban thưa cả được làng hạ đôi chỉ riêng chỉ để mình tách đời chung từ lơ cả prapra bị nó cũng sụp cúng ba chục món hỏi ban giờ bị để lùng chặt cướp ban giờ từ giờ bị cầm mùi nó cứ bị áp hay để tận nẹt tận đong tận năng mê ta bị khang nóng chặt cướp nó bị chân tới chân tập chùa bị sụn đau bị dục dục bị chia sẻ gì nữa tới chùa mùi khi mà có đốt năng thời tâm non chắc luôn chẳng thôi ai ắt thành đây đại chỉ trong dây thà cùng nọp đâm biên tầm lấy đại chỉ từ sự đây cô đã tới sama samput đại chỉ tro pro bao dương từ ngọc như từ pro từ sự đây nữa cứ bị sự đây sụn đau đại miền đây muốn đặt đời lại hay bị bẹp con từ năng tro sự mặt đại miền lâm chắc luôn chẳng lâm chắc luôn cái nào xong chỉ chung ngọt luôn anh đấy hỏi có xong mà được đi lùng chạc cừu trong cái này này đấy trong này thì ta dương chùa bị áp hay cả áp on dụng dù nâng đòi trong này thì ta dương độ bị sẵn đọc nâng ở tục mà đông này lại sẵn này lùng chạc cừu đòi dương dù cả dụng dù bị thả chia sẻ áp on ở khả nha nâng tự đạm mặt đục nâng cả nó vẫn đây sẽ đi sẵn đọc nâng dù một đạn nước nông này đào mũi đâm bay ơi chỉ biết say cứ nè đây đạp
lùng chặt kêu nâng bàn trộp tới tầm khăn mũi cứ xịt sơn đào nên thành lòng cơ na mai dương prau pịa chở lõm chở ran bài tiền đời đời pịa thả à rầm ấy chăng á và đời dương bị sập khnhiệt ban này u ti hào đời dương nị về thả ô ngày này à rầm mình sủa sao à rầm mình sủa rồi co sập chìm riêng cầm sàn à rầm ấy chăng ta vẫn dương sập khnhiệt ban ấy ban bên bây giờ hay à tình này à rom mình nói chơi sờ bài à thì chặt thì việc sờ bài vừa à rom nó chưa chìm này bỏ chặt thì ấy đau chân đây sần đau bị đám son tàu xạ nó cứ mau bị son tăng nên anh là bỏ miền tri ó chìm phu là bỏ miền bên đập bèl sần đau nó ai mau bị cha cha dân chở lom này tha sợ tia là sần đau đau là một hệ gì ấy á bà hai chị không nay thằng ạ nó cua ấy ấy bà hai chị chẳng tạm mà phần à đã bị che khai nay tới tới chuyện meta ta sẵn đọc pro phần này không chùm riêng ấy có pra ở đây phần à bà mên tên tới sẵn đọc cua tới pra không nay đã trầm trớ cứ trời ó chùm phúc rồi bỏ đàm miền nâng hay đó là thấy cứ dương miền bịa chở nó bịa tha ọt aon ạ nó cua thấy tô mình bật can ấy giống á nâng miền bịa để việc từ này nè vận động nè cái này về ông group về phần năng phản hà năng đôi chỉ những ông bố mẹ thập gold class còn run lâu đời mình miền chỉ cho xem mắt đôi riêng nhà class còn tận nơi là say chỉ môi những nhà đất tây chẳng tại còn khu ba địa bát luôn còn giang đôi mà đánh đá vừa còn ở miền cho xem bản ai thật chỉ luôn môi nơi mùi kê xong bây tại cru xa ấy có miền rồi còn miền đấy vẫn dân đâu chứ nga chứ dân cụ thể ba đẹp bạt không sẽ cái đây trong giang nào đẹp chắc luôn cơ nè nô pê đại dân lợt dọc thô môi màu này giấy vì ở miền bật trò ấy thó tụ bây nâu chỉ mùi kê bạn đã trâu mơ thả ta dân chị bộ cổ bạp nè. Mình mến mà nó cao tốc bước tới nâu chìm mùi kê tê. Nè khá, nâu chìm mùi kê, nằm dịch đây chìm rong chìm rán đò kê. Kê mình chong ai chánh nha. Chìm mà nó ưu xa ọt miên mến, bạn đã miên chật. Miên chật, miên thlam chui tốc thở rẹ. Ây ây chăng, nè khá, nâu mùi kê hay chênh tao bên kê dung à. Kì sẽ đa chứ. Các rủ sẽ đa mà phê tức hạ đôi chì dương từ nơi cho mùi kia là bỏ đây bỏ kế nâng đôi chì sầm mặt bỏ dương này nông chạc rủ. Rồi. Chạc tiền nâng miền xây. Đôi nhìn nàng ngày mốt mơ bỏ đầm miền tiền bỏ đà ra Hollywood chân mùi á. Chết ly ly liên chi á. Tiền có tầm lái đôi bùm bơ liên á. Ê mền bơ liên đôi chì đọc liên chiêng hay còn đài nâu ná, sợ trầy mà nè chui nâu mơ, lâu nó còn nâu tại ai nó được chả tía chân. Nâu tình năng thân. Chân bây dân sẽ đáp tha, nâu mùi kê, nâu chỉ mùi kê, đụi, đụi mà nước bởi nhà ai ai chứ đưa cơ sở ấy dạy, mên này, mên chân này. Vì xâm khán tha ta dân, bạn đại bát khuôn nhàng mạch, à nâu mùi kê nữa. Nên à, bờ nâu chỉ mùi kê mến, bàn tay chỉ mà nô u xá, chỉ mà nô chặt bán, chỉ mà nô mình mơ nâng phần ếch. Đôi nâu mùi chạc tung ấy chui tục tờ rẻ ấy cót. Cót mình miên à rõm thay dưỡng nâu mùi quát chịp chịp bảnh nhờ đấy. Cót miên à rõm thay đốt chỉ côn, đốt chỉ nhiệt. Bàn tay bà sân chỉ dưỡng tờ nâu chỉ mùi kê hói. Chỉ mà nô xông cái đây à nát bị kê là hốt, không miên cầm nào đấy. Mình được. Cho mà ngày muốn nhầm nè, tôi sẽ phô mùi thà. Bởi nẹ chìa nẹ sừng cổ kê nẹ nâng rừng mòm. Còn tay bởi nẹ xông ca à nạch bì kê là hốt á. Nẹ mình ạ rừng mòm mẹ. Bì bố ấy, từ nâu chìa mùi kê nâng. Vì mình hạt bò chá nát để tha ta nâu mùi kê nâng. Nè. Ai tha đầm bốn dân về khoa tì bân ấy mến. Bàn kê vô tình từ chui mơ chui dành châm ấy chẳng. Bọn tay thầu phép luôn anh thay anh mến trâu tay chỉ nhẹ bưng kê là hốt đấy. Thầu phép luôn anh thay nâu mùi kê nóm chùm ra anh ấy kê. Mà nước bạc nâng, mình miên à rõm thà. Là hốt, mình miên à rõm thà anh nâu phía nhà khuôn mùi kê. Vô miên cả tạp ở cách. Chưa mà nô, miên tu nở ti, miên phê ở cách thơ ấy, bực lang thơ ấy.
mình miên à rom thập tiệt kì nâu tận na cứ thật đôi tiệt luôn ai nâu tận na miên tận năm năm đo ấy chương sau tức liên thơ nít phơ núc ăn miên à rom tha anh phơ tóc khát phụ ảnh năng bỏ kì ở đây ăn miên à rom bẹp này ăn miên cầm nứt bẹp này mà nu sự phê bẹp ní tận đâu lại na bây giờ có họ thom mà na lâu cả đời tận đâu ấy na dương mơ mơ lục song dương mơ tên nơi na cả đời, ôi từ miền ca khna khna anh chui tục rồi đấy, kim nghe ôi tên na tiên này mình này, đôi lúc ôn ấy thôi giờ kiến thích cái nghe ôi chèn à, vẫn vẫn đâu bị ọt chùm ra hơn, một vót nó có độ bọc kê đấy nó mệt bao nhiêu nè, vót hàng ngày nó đi bọc kê đấy, chào Atika cái đó ấy cái đó tích tôi lụ cột ấy mua chai ban cho ọt đi, đối tập bọc kê đấy nằng. Thôi xuống xuống cái đánh chào là lâu lắm. Khởi chắc rừng ra ở đâu. Vọt khá, khá là anh khá. Thôi xuống cái đăng đánh lộp. Vẫn là dân phơ tới bên miền phải do chlát viên vây năm và do đo cái này nó ớt bánh hại thế. Chân bạn đại bạc dàng ná cứ tôi là từ ná cứ thạp bơ mình bán đo phải do dõi kế. Mình bông phá anh phải do dõi kế. Hơi mình chết cực thật khát đi. Vì dân phương sức đây là ổn á. Mình đây chứ. Mình nói chỉ chờ anh chết cực thật khát. Mình tệ anh phong. Mình bỏ anh phong. Anh nâng ơi. Bông phá anh luôn anh. Mình nói kênh chân nánh. Anh là biết kênh như thế anh tịnh tịnh nâng á. Tam phiếp ưu xa nó thấu khảo. Vì bảo lâm phương này phương nô. Thế chăng ta. Bạn đã hãy kênh chân nánh. Đấy mình tệ anh phong. Mình bỏ anh phong hướng bỏ về. Vì mình bỏ vía thế, dân ta nộp tiền kê đó. Anh đang bị chỉ được bỏ dừng. Hay ta cái này dân kết thả đô chỉ bỏ dừng chẳng. Dân mình một hôn hay chỉ bỏ dừng. Bên này dân phương ở ốc vì chất vì thơm. Thả dân chỉ mà nộp miên tầm lại chẳng. Ta nâu ná có sọc đài. Nâu mùi kê hay chênh bạ kìm áo chênh thế đó. Hay bà sân chia từ nâu kết thật bọc kê tê và rõm sở bái tam tả rương bọc luôn ấy chắc chắn lục bệnh đôi chìa cũng kẹp từ nâu rôn cái đàm nôm chừng rai đó kê kẹp á từ nâu rôn cái đàm nôm chừng rai đó kê ý bà răng thà pháp là đà la phong tên mấy nhau cầm nạp nâng chân chết bà răng mối cột tay vẫn là bỏ chỉ khăm ai máu thà phật ở đầu pleieng cô sải bắt đâm đòi bộ bộ cái đám chỉ cồn chảu ơi không có cái ruộng ở chữ cây mà nuốt cả bao khăm áo một vừa bạc cái này nè đào khuya khua cái đám này cái rồng ghim đắng cũng phá một khua nên à ai khai mui khai pí pleieng thề một còn cái sập bãi còn cái bên tận đâu không rôn cái đam nữa, về bên tận đâu bên đâu tận đâu bị khom cái đam thiệt, mà chơi thưa rôn này cái khai mùi khai pí pleieng thề móc còn cái sập bãi sải cào cốc lư đòn mà nô lốp từng pro sải, từ cái lư ngọc chẳng kim đào từ rùa cái nát đào chlong cái đã bị mình tức quáng cả, vì lang thấu tức liếng với làm một sạch. Đó bị đào từ chết đó bị lột chô rôn phlọc. Đó lột chô rôn phlọc và dùng cái bạc cái đàm mùn. Bạn đừng cái đàm tiết. Chà cầm nát nó bị chlọc và chẳng bị ạp hiệp bất nữa. Hãy bạn dùng một bệnh. Nhà mà nô khá là tuần đông cái nôm bài nhạc đó kìa. Bạch ta rương bảo sọ tới rương lột yên chẳng này tuần đông ná tuần bông. Mấy thế nâu cả ná cả bán đấy. Bần nâu dù dù bảo cào bài nhạc. Miền dây dây, miền nhiệt nhô, miền kê ô bật thòm, miền nì, miền nụ lăng. Càng cho lăng mới ngay lúc ta. Thế? Dây dây nó chọc tiền đó, vọt dân bộ ban cha tài ca bà hai bóng mà khẳng mỏng lúc ta mà cao thế. Ây nó chỗ, chú lô bùi lúc ta mà đói. Cái vì phụ lịch ở kia đá ấm nè. Nên à, chẳng có cá chế bánh hà rồi. Sự bố chẳng ai nè. Chẳng dừng cũng đã thôi nhom cũng soát đã nhom nâu mũi kê nhom na cứ thang anh đang mệt chia rương
cầm sạt rư cầm miền phọp ấy nó lơ ông pơ rồi bỏ dân tại đại ta tới dân miền ế rìa bọt bài mít khăn ông cá để dân nâu cho mùi kê nô nên chăng tại dân kê như trần nành thế ô miền bỏ ánh ảnh chơi phơ nó mà nước bạp nâng tà nâu nàng ọt sống lại nâng trong lùm chạc rưu cho mình kia thà ca nâu tia kê kê lại nâng kia phoa phong coi chê lia phong coi kia ạ lia phong trâu nâng ạ ạ sai lơ tùng vơ bộ cô nâng lực không tiền anh cơ nè bởi chị bộ cô đài miền tu là tì lỡ ai ngay cái đó khai chứ mà chạp tiền đôi mình chọn bán tiết mình tao tự đau mình tao tự đau vẫn là được dây ta khá đâu còn mơ tao mình mẹ này thì lừa hạt năng ôi năng khuyên thơm miền chăng mình không chạc rùn chuyên cá đó quật là ô dù tới sân thà mà chạp tiền nó chặt tục thay chứ mà chạc rùn sáng không chạc rùn đâu rồi nè đâu rồi nè vì sao lại là lời dương mạch cả đàn anh lùng chắc rồi nè lớp bốn miền to thế đấy một cái này đôi sang đi ca đồ bọc ông kêu có ban chiều bài lấy ca phân lịch bát đồ bọc nhiệt nhôm để miền trọc bát thuần thiên hay có dương ngà sợi ca rung lâu cho mỗi nét đầy cả phần đặc biệt đối với nó có nằm ở miền phía thằng thà miền cô đập sai được có thằng nhang và giáo nhẹ đất tây phong khuôn anh phong và chỉ sọc miền này chắc khuôn anh có bàn sọc rồi khuôn anh miền chật ao nhập hay chúng phun nhẹ đất tây hay nhẹ đất tây nó có cái ao nhập hay mọi dường này vấn đề Obama đôi thà bộc lộ là còn có đôi cao máu về ọt nhiệt tay mà đón đôi thà trộm ọt nhiệt phong ọt trọp từ tiền cao màu chỉ mà đồ kê miền chỉ tổng nào màu chỉ mà đồ hái bàn tay gặp tay tàu tina cái này nát được bàn kê mình rọp àn hay là ọt nhiệt hay trọp sầm bát của miền nơi ti chấm rô tại mình ai cao dân khơi với miền mà đồ hẳn là tha chun cá tại ai vậy dân tới thì về tài tàu tàu của cô bài nâng đại quạt ọt trọp sầm bát tiếng ọt nhiệt nâng khu phần địa bạc dạng ná để được nông nây nâng phòng cử tiên bật hồ ở dạng ná còn là cực giang vì miền hai tớp cả là phây bật thà bệnh bà rộng một cử phóa ông trang bì xôn tật thay thả năng xe thăng của bật mến bần tay về trâu bệnh bọn thà ta bộ cố lưu miền xa mặt đập hiếp miền trọp nâng ọt mên nà chạy tệ bà nè chẳng á vì bà rùa, vì tôi thì mình bà nhà phòng ai bà phía xa khám ai dưỡng hà thà mình cầm nít bàn vì mình cầm nợt vì bịa bọn bị cầm nít nâng mò nâng à hai bà ông bằng hai anh plâu cháu ná rừng mà nữ dưỡng tạm bởi mà nữ xa mình cầm nít đó bà việc cọp hay đầm bay bòm phó cầm nít nâng chênh mò bà ông bà hai anh hướng cháu ná ôi mà nữ bòm phó cầm nít nâng vì chênh mò đôi khăn bằng cô là sốt bịa bọn nâng ca sạp cục anh nói sao ta đầm bay bom pho cùng nứt chế nhỉ? Của mình nơi kháng còn comment tôi chọn phơi chấm nuôi chọn tôi phơi sấy vậy. Bên đó sẹp cục trâu, tao cái đạt tươn chen mơ cái rosi chế pho cùng nứt chế mà mỏng. Nè nghe, chân mình nu đợi phụ cai thôi ở dương pho cùng nứt. Bạn cần tha rồi nén mũi biết phơi ao cùng nứt nâng pho mình ruồi pru cá sẹp cục ắt trâu. Chẳng ca sạp cục nó xung khăn à. Đôi dương Facebook hòa là ngay nè. Và bọn social media nè. Dây bị friend. Mấy nè. Ồ, friend nó. Phải em bọn này ọt khúc điết à. Nên à, friend phải em bọn này mình khúc điết. Đôi chẳng cái đạo follow điết. Nên à, follow về unlimited. Nên à, phải em bọn về tích bê. Vâng đó, đó mên tên đó, rồi mất mên tên làm bay thay một bóng phó. Bừng riêng rồi có nằm mà sẽ đây chùm ra đó dường nó sân ta mình mên mà nè. Vậy nhé. Chẳng bàn cua bình định ở nâng xa làng vinh. Chẳng bàn dường mơ xong bay ta đừng trây co, có đôi xây, có đôi đây là bay mên fan chán khơi bê chứa, mơ bê chứa. Nhưng mình từ bằng áp tham mấy tới mình trong khỏi mình ta ta đạp ta đua chứ mà nâng ọt là bay kìa
chúng cá tôi pull cho muốn là like chọn share chọn nó hợp khê nó cũng tôi xưng khâm anh nó được cho lên được cho lên like chọn share chọn miền đấy lệ luôn chữ group miền là giúp hàng vò xong chìm nuôi thấy nhé chẳng bàn nẹt sờ là bạn bị đào mà tìm phật cọt đầu miền cọt đội sinh gì một nó cọt phèp côn cọt sinh chan chai già nó chạm chạm mà cọt mình trong ấy côn đào tu rò là bay chẳng clear mê rò một là bò chỉ cầu sân nhé ở miền là bò chỉ cầu sân sinh gì một có cọt miền là bò bò cọt đấy cọt thứ pet chiêng nó đặt tận đây tận đấy cọt chiêng tới phần là ọt chấm riêng có cọt ru cả đài nè cái tàu miền lùm nâng chẳng hay lúc ôn su thay cho con tập bạn để bạn mấy bầu ọt ai ọt nhiệt ọt ai cọt mò không biết nè à bởi vì ọt từng cầm nứt đấy nó tập bạn để bạn mấy anh đang về ọt đấy ọt ọt đấy anh đang này hay mình nữa ọt chẳng mềm tà lâu rồi mai bút mình khóa ấy mà còn nó được cho nó sâu cả để cạn lâu chuyện vặt chuyện tập bốn á mình lâu chẳng ai ấy cặp tập chụp sẽ lưu đòn mọt họ ngay không biết tôi sẽ đạp bóng ấy tí năng về thầu miền thôn thiên bị khẳng khăn ông bọc luôn anh chẳng đầm bay ai bị bích đầm miền bị giáo ở đồng bọc mình đất đồng bọc nẹ prai đồng bọc nẹ chốt chê tương lai nâng vì chô tốt đo dần đàn để chất bọc cô nâng vì tôi là bọc cô nâng miền miền mê sổ mùi luôn anh đôi ta tu rồi sạp chẳng á nâng à kì khó tổ rô mên bọn là đọc luôn anh vì miền xe ba đấy nâng tớ ăn miền xe ba cái khó là châu này bịa miên phải giao thả bên na bên đấy ở ngay nó phải bịa miên phải giao ấy mà cần nô bản đất ấy xem còn chạy bọt phải sau sẽ chớ nè vấn nè nè sẽ đáp mình sẽ đôi nè chế cái này đấy nè nè chế cái này nè lụt lê và hai nè và hai nữa ô mờ này nhé vừa ấy bịa miên sỉ ba sờ ba vô cả lại lõm miên sỉ ba sờ ta cả lại nhập dân là chất năng pin tâm là bọc cực kỳ năng sổ vô là cả là anh dạp được xây kê đường cao là khu xa cái chú lúc này xóa vì lại mán chuyên mà rồi khế mà rồi chất sập khế gần đây cũng quân cái chú lúc này xóa nó chả mê sổ không mà nữ nẹ mơ mê sổ ấy sổ vô là bọc kỳ nữa hay đó sổ vô ta là bọc kỳ tìm phát mạch với cả đau cả hai viên tên tên về miền tờ rộng mùa mong miền clear and clean nè ọt sở mẹ em chôn bênh nông chất nè tả rương cực khách bọn nè đất tế nè đọc bịa lòng sát antivirus đại đội bịa bọc bộ phút nè đạm nghe châu lệ nghe châu lệ hay bộ phút tha tăng bọn nó tha bịa bất nâng tích tê bị khâu ai bọn chập sạch nó chứ em giật mạch một tàu như lời lâu mình nâng sâu sát đáp cả phía nó cũng kém sâu sát đáp rồi ấy rồi bịa bất miên bởi giàu nè mà nếu ai từ tù bán về tới miền ong khuôn ai mùi hạt thầy dô thì sao mẹ sẽ cả ra nhẹ đợt tê kì chuối nâng hạt thầy bạc là tao khô sạc chân thô để phơ áo bán xâm rách xâm rạp tù ong chỉ xa vẹt krau bì bà bút nâng bè chê kì bút á cứ trâu tầm miền tù ong từng phí nâng thì mùi cứ bạc là tao khô sạc bạc là tao khô sạc à sài ca bạp ca bì yôl ca đất nôm ca bằng hai vì nhẹ đợt tê nâng hay thì bí khuôn dương miền xây vả nên à cái call mấy cái đó ắt sẽ vào ắt chỗ này hào thầy vô thì sao mà đẹp sẽ cả nên à các cái tre đi đôi bị cha na các bơ tục nông chất che vô bịa cái vô mà cất vô một tùm pia ông lấy thành digest đáp men che là đáp vô một tùm pia mình lấy thả cất bị cha na ta pia được cái này dây nó men lấy thả mấy vô một cất đó đo cất bao việc cả bằng nhà nghe đấy luôn cha kêu lơ cái này nâng nâng khơi cả sai nữ cảm thì xong đây school chơi ngày mà mùi nó lùng chặt rút lơ còn pi cặp cột chơi pi chùm luôn nè can ra sna bờ này dây pi rương nè vô thọ bứt hay này dây pi chùm luôn nè can nó cứ put ra sna nó cái chanh dây đá chơi và cứ pi rương chùm luôn nè can vẫn bơi dây bị khâm xa với mùi bi bi ở bên con bị chia nó cứ êm mòn chộp đi mùi mòn nó bị như cái này được khơi cái này nó luôn chặt ru xung quanh mà nhất là khơi bị cái này nó luôn chặt ru cái này
của bên JP right understanding ca yul trâu miên samatthi nưng 2500 ឆ្នាំ chieng hay mần aich miên sasana na muoy nom mok put sasana te klai nưng tu bai knong chnam nưng miên yul ta muoy e ko nau ta chob leik muoy dae muoy nưng keu chob leik muoy hay pru krau vi nưng peng adite leu meik oh hay ot miên nau te kê mần aich ro khoeng ti peng nau knong khluon tam me ke paput prab te nè lùm chắc rú ở các con đang phanh ha phần to từ tiệt nên để xa sau về về phần tiệt tiệt đấy hay cứ sờ rón có riêng dục phần lục ai che là tròn là phần to tiệt bàn dục tiệt dục chơi dục mình cái đó phần tệ hành là bàn đôi tập lọp mọc hang niệm miên tròn sủng bát tự bình còn nãy trong ông bà mẹ thề con chỉ niệm tự tu niệm tự tý ở nhà sài nữ sạ nạ sài nơi tất cả có miền chất chui chôm chơi này được tất tập hiệp thành công những miền ca chui chôm chơi tới sắp tại khang này kia sài nơi ban không khu bản tích bản tôi dạy dừng tới có chuyên khang này có pol pi thà hay là ampel đọc chân pi lim muộn anh chị pi trong này dây thà ấy để miền đào sập ngay nắng cao đào sập ngay nắng bàn và hai nắng đào sập ngay từ xa tại luôn bọc dương bọc nhôm từ ba dây bị ở nhà cọ sắp từ anh chúng ta nay khang niệm miền trung sụp ba để quật vô dạng nắng ta bật thô nắng ai chui bàn dạng mình đấy tầm rong ca vô đang được bọc phụ quật tàu vĩnh cùng chặt luôn lớp chụp lại nên tới tới sông chia sẻ bọn thầm cầm cả đấy bóng nhiều mình đã có chung một rất akasi nâng bài gì bồn lột xâm nụ nâng ta khẳng lưu gọt bàn giờ xe thà khẳng ná xông xu rung chạc rù thà bà nẹ aoi kê nâu hái điên kê thà am bờ đô bì ách quinh giang mệt đài tiền thì có chọn xua giang rung chạc rù nì kê kê chia sức đầy tay vòng rù đầy chia găm ca đầy lực lăng cái lấy ní lo đánh chạc rù ກະນາເປັນຈັດໄດ້ສຸດນີ້ນະລະທະນີລົງຈາກຄູລະດຽວເອີຍກາຍນັ້ນພະອົງຕະສໍາດາຍຍັງຮ່ວມໂຕມາຊີວິດມະນຸດນີ້ຄແມງຈະລໍຫນ້າໄດ້ປະປົດອັນໃຫຍ່ເລິກຕະນາມາກໍມີພະອົງໃຫຍ່ໃຫ້ນະຂອງອັງກໍຕະນິກາຍຕຸກະນິບາດພະອົງຕະປີບົກຄົນກໍາລໍຫນົງໂລກທີ 1 ปปการัยมาปุปมาปิปปะนึงอาการะการัยเนี่ยเนี่ยบ้านធ្វើមុនធ្វើឧបការៈមុនពពការัยនឹងណាអ្នកមានឧបការៈមុនចឹងពាក្យថាអ្នកមានឧបការៈមុនយាយជាໄຄໃນສະດັບບາក្នុងភាសាខ្មែរយើងថាអ្នកមានគុណ ຈັ່ງຈັ່ງນານາກະດອຍឲ្យតែផ្ដើមធ្វើសេចក្តីល្អមុនហ្នឹងហៅថាអ្នកមានគុណដែរប៉ុន្តែខ្មែរយើងឲ្យតែនិយាយថាអ្នកមានគុណច្រើនម៉ែឪឯតែប៉ុណ្្នឹងប៉ុន្តែគ្រូក៏ដោយអ្នកដតីណាក៏ដោយពេទ្យក៏ដោយណានាក៏ដោយឲ្យតែធ្វើសេចក្តីល្អសង្គ្រោះយើងជួយយើងមុនហៅថាពុបបការីពុបបការីហ្នឹងនិយាយទូទៅថាអ្នកណាក៏ដោយឲ្យតែធ្វើសេចក្តីល្អមុនហៅថាពុបបការី អ្នកណាក៏ដោយឲ្យតែដឹងនៅសេចក្តីល្អដែលគេធ្វើដល់ខ្លួនហើយមិនបំភ្លេចហៅថាកតញ្ញូកតវេទីនឹងអញ្ចឹងពុបបការីជួនហើយនឹងកតញ្ញូកតវេទីជួនប៉ុន្តែនៅក្នុងហ្នឹងព្រះអង្គថាថានៅក្នុងបុគ្គលទាំងពីរហ្នឹងអ្នកដែលជាពុបបការីមែនទែន hơi nâng nẹ để cắt tình yêu mềm tên nâng cỏ tích khởi phụ bồn cắt tình yêu sẽ cắt tình yêu mềm đâu cỏ nâng à cỏ dừng sắc xa tụi đó là ông thó bốc bà cá rạ đầy thơ muốn ông thó cứ
karuna karuna chetasa karuna sungkruh nâng tâu chi ampơ ai cái đó parien cái đó oi là bọ cái đó đắc nom cái đó ai cái đó bởi vì chính bị karuna nâng tâu papakari nâng cứ không ai cái đó bị karuna đấy hay đó là katanyu katanyu ông thô cứ panya panya chetasa cái sắc của sao các ông nông mà hai của sao được khnề vấn đề pop và ca đấy cả rồi nát đào tu thùng đào cả tay nhú các ông mà hai của sao đá tay bảy nhá đào tu thùng hãy đào bảo ông tra tha pop và ca đấy cái đấy cả tay nhú cái đấy mình sầm bồ tay cỏ nè tại bờ miến cứ chia ra tận nạ bọc cồn còn này cha cứ chia ra tận nạ bọc cồn pop và ca đấy đại chia ra tận nạ bọc cồn nú cứ việc cỏ đời xa toàn hà bằng miền toàn hà chỉ cương rìa rèn miền toàn hà chỉ cương rìa rèn nè rìa rèn nó sầm rọ bỏ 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 cả đấy toàn hà nó cứ chỉ thố rìa rèn nó quân lập hiệp cắt bẩn thoi quân lập hiệp rồi bỏ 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 cả đấy chuẩn cứ toàn hà đào từ nẹt đăng quân vinh cứ miên màu hạ việc cắt bần thoi côn lập hiệp nẹ đăng côn nghe bị chăng thế này chăng miên đây thả mạch ba ca na sùng cruh viên mình đói cả rô na sốt viên bông cọp nâu toàn hà bêl thơ cả đói toàn hà cà rôi bêl thơ cả đói ưu tiên bêl thơ ảnh nất mên tên ảnh nất mên tên mên tên mên tên bần đã khỏi mất chồng ai kê đăng côn nế chồng ai kê đăng côn trong cái đằng cái này cặp bạch thoi côn lập hiệp ạ cặp bạch thoi côn lập hiệp cả nó cứ hoạ prua arom rồi bỏ cả ra ná trong ban tầm giang cốt trong ôi nẹt chui nước ban sọc tập ban đăng ngày tập ban đăng ngày tờ trong ban ca đăng côn màu với nhà đăng toàn hà nhé hay tờ trong ôi bộ là hai nắng ở đây trên pịa cặp pơ bị anh mà năng ở chiếc cặp pơ ảm pơ đọc bị ai chạy nắng toàn hà cả lá cả năng bụi trong ấy cái đăng côn trong ấy cái dây tháo khi nhom ban quạt nâng tê và su quạt trong ban ấy hé anh ở bên trong ban ấy ở bên đăng phong ở trong ban lôi ban cả ấy mẹ có phải tại nơi tại trong đăng ấy cái của rốt ấy cái lơ côn trong ấy cái dây tha chơi thôi nhé hay hay ấy ban cho bọn trâu tra sầm đai rương nắng thằng nhẹ chui bật bật cọt mình chơi cả tục rương nắng nghe bụi ấy bùa bờ chui mình bật na ca tọp sơn nón á, để ban sọc chiên kế cứ nẹt chui nằng, hơi mình che khẩu chật che đại khát, vùng đại tròn ban sông pì bay pì o côn bị kem đại tròn mới nằng, sông bôi sông bay từ bọc cô nằng đau mộng mốc mình mơ mốc cái đói cái nơi ta sờ bài chật đây luôn bay mà chua chỉ mũi có mình lơ cái nằng đây, xả thụ lồng chạc lù kì rúa lồng chạc lù lành, bay chua cái nè chua hướng xây ọt bộ lâu cái ọt bộ cái ọt vua bên mình nú chán ta anh khóc chui sao mơ bị thơ đã chăng ạ khinh bật thèm tục ấy khinh bật thèm tục lâu chất ấy chừng cao chú lúc mùi đẹp xây ọt cả tục đó là bản năng ấy nè đó là bây giờ bốc chừng mùi nàng à cun chui kế dương dương một bốc thơm mơ anh chui cả ba lùi sao mơ ở lâu bị bài một hàm anh chẳng đấy cát tục ạ chú lúc dù mùi à mình dương đã chui dương ở sau cả tục bố hết ấy bố khá miên toàn à khá nông nâng à toàn à chong ở kia đăng côn với ọt miên vì miền tả rừng thay chuột bần nát chọp có chọp bần đằng tới hay chúng ta rồi hốt đó đây đâm đằng chân nhát chán chọp bần nào mà được lọp chui nó dựng đây cả tục là hốt khăng hốt dắt anh này cặp bờm quen bằng sư thần là nát đấy cả tục dương lắm rồi dương chui ắt smart vào năng dương chia chọn ấy kia là o tôi chỉ cắt từ nhiều cho dương miền smart nè miền toàn hà bọc gọp nên năng hay là nát đấy cả tục mấy là nô tê cứ dương dương toàn hà cứ chỉ phổ phục nên sẽ cái đấy tục dương chui thay trong cái bàn sọc xôm bây giờ luôn anh gọi sọc đài pru dương mình vô nị vô mình lấy nị bịa thay chui dạng bật bật cọt mai dương đôi bật đốt lanh nâng đôi lùng bạ mấy lùng cha kru đôi đôi chỉ rư rồi say môi rồi có đôi chỉ sầm nai môi để cắt mực tem nón lùng cha kru để cái nam mới thứ ở tập pool này cao bật đốt nó không dùng côn dương kháng á lại những lùng cha kru rồi đó bị bạn đó cái ná đại trở lại mỗi đầu viên phụ bảy trăm bảy tệ
ngày môn nó cần mơ video clip mùi bỏ dụng chôn khả máy dụng bỏ lên nhá tơ chứ bán rồi lon trót trót tí ra chênh hay chôn mà bên bán sẽ bán tiện được ngày môn thầy chân có bị chết tất đo sao bởi lực chôn nhạc đạp tương ọc nế thà rồi bánh hà rồi bỏ phút bỏ sát để đạo lành nông phê cục phong tài ca lại đi dương dương màu đồng bày xăm tình đi ai tụm nô đã bẹp bọt được bát thiên bát nâng thu ai bát thiên bát cần để tụm được chứng nhưng cái này xong bát kinh đã đào bằng guru vật tròn na sa thu ông con ôn cam ca đây lúc chắc guru mạnh nhưng tạm bất tới còn này trong bệnh triệt châu được không ở sầm rò này cả lực lan vào lúc chắc guru thấy mạnh nhỉ trong này gì nâng cơ chấm lan bò chun nhiệt nhôm này thả pê khla nơi không dùng cung mũi có miên là cái nặng bệnh châu thom mật thiết rồi có cả áo bồ mũi từ căn phần cụm đất từ căn cả ở biếp này cả cất nâng cả ăn uống nông chỉ vật bị chạm thay đai thay một nút cứ miên bị đau mũi bỏ chuyện chết mai nhớ còn mẹ dụ hai chị rồi viên sam sắp bản năng thì lục giác luôn hãy có lực lang pi ở biếp chuyện chết bọc kê kê này dây bì dù với chúng gọt chlúc nè quân chập gọt chlúc nè cứ gọt chlúc mên tên gọt nặng nè vầy nè gà đào vô mà lúc nè tầm nó gọt vầy gọt vầy khả nè nè cứ vầy rô chanh rô chanh tầm nó bánh đo bì bà tô bì rô chanh rô chanh hơi nè nát đăng thà chanh chanh cứ kê krok cho làng hơi cái bằng cách mật tập hiệp về năng tâm nông chắc rồi đôi hào sẽ cảm mọi cái này sân thầy dương ạch chứa lùm chắc rồi bà sân chia dù vật chôn khmai dương á ai rồi bài đâm bay thư rương ấy mùi tờ căn bộ cô đã chanh nâng rồi có một chú bài ếp xe dù lùm chắc rồi cái nam mơ cả lại nâng hơi mà cái nam mô khơi nâu tập hiệp nâu sẽ cùng với chân bà tế nâng ai miên bạp nâng mê lùm chắc rồi cứ nát cái này hơi đi dây thập vay nâng cứ vay dơ chanh dơ chanh mên đạo bị bắt tội máu, ra hồ đào chẳng dễ thắt đôi sân thật vụ đầy khné chẳng là chạy nai chén sôi ấy chẳng thứ hay cái tranh tấu chẳng dễ tha một cô pi nè để ban chlu khné nâng háo pi chụp ngay cỡ cứ cọt ở miền cất rư ngã đất cả để cọt cho chén giờ chăn giờ chén thật ngay muốn nâng tiền luôn chắc luôn nè để cái này cất lại nâng hay và mình chồ đờ vậy để luôn chắc luôn nè luôn ấy thọp chụp tiền riêng nâng nhưng nè mật phe muối cùng bàn vay khné ở cái máy ở rọp bàn này miền dễ chẳng hôm nay chưa hôm nay thọp cà riên ở bài hai chia thân nè tị buồn cà nóng vay khné kịp chạo vay khné nó ở đây rọp ăn khné bị mồn mao hôm nay chưa ngó bắt cái đang vay mấy trâu pleang cái nè khang chui phát ai giống hồ vay cái mình khấn chập tật bầu sọ cái giống nó lên bạn đọc bài mà sự tốt cái hà thà riêng và đào vay và đã riêng các bài bị kế thì ai là đang vay anh chân trái vay ở chân vay mất gì ở chết đập hoạch tu hoạch máu là hai tớ với ở trên này họ trái những cái trụ vay đó khơi một hào miếng luôn đó đó cho ôn một này ôm một ngày hào mà nó cứ cho ôn một ngày hào chắc vì nâng máu ở từ khơi một nét sợi khơi một nét sợi có đó mang nè này ăn miếng cơm nôm này lên vay kia tập bốn khăng vận tải đập về hơi dân tới đồ khơi mục hàm dân tới à dân plek à rương ai ôm mơ à mục hàm spoil mình nè mùi chẳng ai bằng nhung nè chăm rương nắng nhung nè kịch thà đâm bay đọt sai chìm luôn chìm mùi nè nhung nè ở chỗ chợ đọt sai thì chừng ngày vậy chọn chỗ ấy quỳ mùi kia đã tự tay một pan mất bạch này chở này bạch vô vồn vài giấy máu coi tập pin hết đó tò dừng giấy cái đó đọ cả bật đọ và thao trình coi nhưng mà vì làm mạch người mà nước ai vô cái này bàn con đâm mà nước chúng cá giấy tập pin giờ ngay nó đọ sẽ em chứ chẳng mình chè ignore chứ nó skim đó vì ắt bị giàu hai giờ hôm nay bật to riêng đầm pel đọ bị ảnh thì hãy đấy ban chế bờ đẹp đồng một rùa bỏ ông tra cái lại nữa men bỏ ông tra sừng cọt sừng cân dơ nghe
tra đầm bay ở dân ruộng nâu chia sóc chia muối nông bơ là o bò dương bò dương chui kế nông chia bơ là o men rương nẹt ở tây đăng quân miền dương cát tục nè ở miền cát tục thế vấn đề bây dương thôi là hô tật đo tha ảm bơ đo kỳ ai ấy ấy su tập biển nông lư tật đo là sầm mấy khuôn kế nọ bàn ấy rồi cô biết từ chia cùng nôm can là khăng thấy nhé mình nữa dương bọc co bánh hà can là khăng mấy rương bật mùi xong mình này dây ở chom món này hôm nay score chụp bát từng song hàng món có thọc bùa lâu bài giờ cọt đạp tới cọt lư cọt đằng có rob an mên tên tập về nhôm thô nó ôp thầm ở riêng ấy chứ nó cứ thả ở sạc tập với vô côn của mông quạt bên đó có thể thì dân rộp ăn này rộp mình tên ăn mình xâm lăng chăng ấy có xâm lăng chăng thì có nâu ta rộp ăn chưa bốc chưa mà đài đòi dọt vô con của mông cái khăn mà ôi lùi từ riêng từ sâu đây là chăng tớ đào chụp mục này chụp có tam thoai hình cung ấy ấy chào này ọt mọt ọt ấy đòm mọt đòn nắng có ọt mọt đào chụp mục này nó có nâu xuyên nhầm nhầm chăng thử đó nhầm nhấm cột bỏ biển anh ơi bài cái gì cô bị che cô bị che ấy chăm tiệt à mà nữ on chieng cái điện về phía chẳng chẳng su tha ta chỉ bịa rất là nằm bị bài mà tập hiếp rứa cô bị ai màu bình nó miền này tha vì phục lộn ní nẹt bồng phai vì hỏi miền này tha đồng nam để nẹt xa pru nước nẹt ban từ tròn về cầm tịch hỏi khởi nhất hay cái lãnh của xóa bóng xâm đánh cho bán á thà cô xóa đang ọt là ọ để tụi bây thua là ọ bánh nè cái đó đọc bây dân sửa đáy cái đó dân dân phơ ơi việc khôi đưa xa cũng hân rồi có ai hỡi anh nâng mình tự chỉ ốc cách thọc cách thạc của xóa lại cô xóa đang thọc tiệp à hủ ấy dân ọt xóa hóa nâng hay nẹ cao túc cứ dân nâng ảnh chẳng mạnh hôm nay thà mấy bên chơi cá tốc thợ bón mày mày thảm bên thợ bón đấy thợ bón nó chơi cá tốc ấy, ôi tập bón bên tây bên chơi cá tốc ấy pro tour mà hai cái sáu và pro tour chỉ mới sáu mà nó pro tour chỉ mới bảy cả ớt miên tô mà nó ớt miên cả đào cả hai thì, ở đây dân cứ thọc nhung cá tốc lắm mấy nhung bà chân mấy thợ bón sang ấy thảm bên thợ bón và thợ bón bên cá tốc tệ, ưu tiên họ đây dân race fan chui pe còn đẹp bụp pa đứa cỏ mang cô đứa cỏ say say chân dương mẹ tôi tiêm tiê ác ô con bị không ai dạy dương sợ bài thầm đã bán chui bán nắng khơi nhé khơi mẹ cao tục dạy chạm bạch đó không ai thọt mà ô con chạy ớt bạch chồng chìa hơi tôi nam school dương mẹ dạy mà nước kê thơ càng nghe sầm rạp bị phục lột thông thông chở na kia ớt cứt ra đường cặp bạch cặp bọc chẳng ả đường ô con cặp bạch cặp bọc ban tàu sao tàu ấy tàu mơ định chạy khi chăn ấy còn mau sập không ai kìm ao nhà xỉn nhà bạt đôi cơ sấy có thắng o cuốn vẫn đang vô thử ấy bằng cả tháng o cuốn vẫn nói vẫn đang vô thử ấy không vụ rương cái phơi bị thông chiên đang chờ nó khả năng màu vẫn đang ao nhà nắng vẫn đang vô thử ấy cái phơi fun cái phơi fun racing nhẹ thông thông á nè để cái phu à cách ca nghe sầm map mà nu sự chia thông cái ắt khoa lấy à đường o cún ấy gặp bẹt gặp bọc mới đôi bèo bờ mà kêu chẳng cái này miền tây kha nông vật sốt để bảo ông tra thà mà nay là nón miền tây kha tạ tha cốt khơi phụ đại lịch chỉ vì cầm phong chỉ chơi khnề mình trâu khnề tạ tha cốt tâu nông niêm thôi đâu chia lịch chỉ vì đại ông miền tây nông niêm chia bảo ông này ông niệm mật luôn anh phớt đôi chỉ lịch vi ta đằng quỳnh dây và hạt phò lại ở kiện đằng hết có bảo ông trình tới tiền nè lúc mình đằng tha ta thà cột chi là nà tỏ mà nước bị ọt chua á chăm bệnh này anh cùng ban anh miền chụp chụp chừng này ấy ọt tục khoa lại anh nó chua tiền đấy nàng à ai đọc về dân thà à bởi dân bà đòi chẳng thua ở việc làm bơ côn lột ôi à dân chế nó kiện đằng côn này chết tha, dân tha dân khăn deal cái ampul đọc vì ai nâng cái bàn đăng côn đây,
vì miền ta lục căn là khăng vì căn ta là lục căn ta bắt cắt ta khôi hay bây giờ nó nghiêm à cái tơ sọc sờ bay tơ miền tây khăng mà nu ai đằng luôn cả nam cha kru cao bị comment à cá chlu trâu kêu sáu đôi sầm mảnh nhá lùng cha kru đôi chè bật tập hiệp đôi nâu nè còn tại bây giờ ban cả nè mình nu còn đã sầm lăng một khnì còn ai ai thôi chè sáu trâu nè khnì bán lùng cha kru hai mùi tiết cái nào mưa tao để sao khăng mình tên nè bây giờ ban cả nè mong lùng cha kru chuyện cá khmer dương chuyện cá này để dễ năng lọ thế còn mà nó chấp ở đám đôi khmer ca nghe bên này mất chi mà mắt pin mắt hay đôi tha sờ bay năng năng mong được giặc rồi chẳng mà roll ca chi khnề chẳng tu khơi mà hay đọc pin chẳng chẳng chèo ngao thắng sủng cung mà lâu mấy quả nhẹ nhai mấy đọc pin thẹt hall nằm mà lơ khôn này lúc giặc rồi thẹt thật lơ bom bồn côn môi thấy mấy con chẳng tam vẫn mau bị rob khay để dương mà sa pru lao nữa យើងមិនបានហើយថាសាហាវលំចាក់គ្រូនិយាយទៅបើលំចាក់គ្រូនោះលឹកគេលឹកអីយាយវាពាកមកបើសិនជាមនុស្សមានបេះដូងថាជាអ្នកឈឺចាប់វិញគឺមិនធម្មតាទេគឺសឹងថាដេកមនុស្សបំហើយដោយលំចាក់គ្រូថាមិញអញ្ចឹងទៅបើឆ្លោះជាមួយអ្នកធម្មតាវាជារឿងមួយប៉ុន្តែវាឆ្លោះជាមួយនឹងអ្នកដែលធ្លាប់ចិញ្ចឹមធ្លាប់ឲ្យបាយធ្លាប់ឲ្យនេះឲ្យនោះវាឈឺចិត្តហ្មងលំចាក់គ្រូឈឺចិត្តហ្មងដោយរឿងដែលកើតឡើងក្នុងបច្ចុប្បន្ននឹងអញ្ចឹងជាកន្លែងនេះបន្តិចទេនៅតែចម្រើនពរដដែលញោមញាតជាពិសេសព្រះថេរានុត្រៈគ្រប់ព្រះអង្គនឹងញាតញោមដែលកំពុងទស្សនាបើសិនជាមានបុគ្គលផ្លៃផ្លៃគាត់មកជេរគាត់មកអីគឺយើងអិចណទៅចង់និយាយថាយើងកុំរវល់ចង់និយាយថាគាត់ជេរគាត់អីបើថាអូគាត់ជេរលំចាស់គ្រូមិនឆ្អែតទេគាត់ជេរម្ដាយលំចាស់គ្រូទៀតអូគាត់ម្ដាយមិនឆ្អែតទេជេរយាយតាទេអូគាត់ជេរចុះអើយើងមិនមែនចង់និយាយថាយើងធ្វើជាអ្នកបេះដូងដែករឹងមាំអីទេគឺអត់ទេយើងចង់និយាយពីយើងបញ្ធៀបមេត្តារបស់យើងធ្វើធម្មតាទៅហើយបើសុំតែយើងស្គាល់បុគ្គលហ្នឹងក៏ដោយបើយើងជាប់អីនៅយើងសួរសុខទុក្ខអីធម្មតាអ្វីដែលអាត្មានិយាយហ្នឹងគឺយើងចង់និយាយអំពីអ្វីដែលយើងស្ដាប់ហើយយើងអនុវត្តអាប់ឡាយជីវិតដែលលោកចាស់គ្រូតែងតែលើកឡើងមកហើយបើសិនជាយើងស្ដាប់លោកចាស់គ្រូហើយយើងចេញទៅដដែលផាំងទៅផាំងមកនឹងគឺការស្ដាប់របស់យើងនឹងអត់តម្លៃទេហើយតកតងរឿងផ្សេងផ្សេងទៀតនឹងជារឿងមួយផ្សេងទៀតប៉ុន្តែអាភិបក៏នៅចង់ចម្រើនពរថាយើងមកស្គាល់គ្នាក្នុងពេលនេះយើងមកស្គាល់គ្នាយើងអាចទោះបីអាត្មាមិនដឹងថាញោមឈ្មោះអីមុខមាត់យ៉ាងម៉េចក៏ដោយប៉ុន្តែយើងបានដើរលើវិថីតែមួយយើងកំពុងឲ្យតម្លៃលើរឿងហ្នឹងហើយអាត្មានិយាយទៅអាត្មាធ្លាប់ដើរផ្លូវខុសហ្នឹងមិនតិចឆ្នាំទេហើយអាត្មាទៅតែចាប់ផ្ដើមស្ដាប់លោកចាស់គ្រូក្នុងឆ្នាំ2010នៅក្នុងរវាងឆ្នាំហ្នឹងមកចាប់ផ្ដើមសិក្សាហើយបានដើរលើវិថីជាមួយគ្នាអញ្ចឹងហើយបើសិនជាយើងពេញចិត្តនឹងរឿងអីយើងអនុវត្តជីវិតបែបហ្នឹងទៅក៏អញ្ចឹងសម្រាប់អ្នកដែលចូលមកទៅបីប្រមាថបែបណាបែបណីក៏ដោយប្រមាថថាលោកចាស់គ្រូសគត់ក៏លោកចាស់គ្រូមិនសគត់តែកុំទៅបារម្ភអីហើយបើនិយាយទៅបើថាលើកលែងតែគេទាញកបិតយកមកកាប់យើងទៅអានឹងយើងត្រូវការទុកជីវិតដើម្បីបម្រើក្រុមគ្រួសារអានឹងយើងរត់ទៅណាប៉ុន្តែបើថានគរថាប៉ុណ្ណឹងទេយើងញៀមដាក់គាត់ទៅឲ្យគាត់បដោយទៅតាមអត្តន័យរបស់គាត់ទៅនេះអាត្មាខ្ញុំកណាអាត្មាប្រគិននឹងជូនជួបព្រះថេរានុត្រៈគ្រូព្រះអង្គនឹងញាតិញោមដែលកំពុងតាមស្ដាប់កម្មតាមដានស្ដាប់កម្មវិធីសំឡេងស្គរជ័យរៀងរាល់ការផ្សាយរបស់យើងទាំងអស់ហើយបើគេនឹងចាក់គ្រូនឹងខ្ញុំណែបញ្ចប់បន្តិចរឿងបុគ្គលក្រហ្នឹងមិញនិយាយខាងបុព្វការីហើយដោយសារអីដោយសារចេញអាពាក្យ7ដោះពីអាចអីហ្នឹងទៅដឹងថាពេលនិយាយហ្នឹងគឺបដិខៈថ្នាំងថ្នាក់មិនពេញចិត្តហើយបានចេញពាក្យហ្នឹងអញ្ចឹងមកខ្ញុំណែនៅទៅទៀមទីឲ្យអ្នកដែលចង់យល់ពីចិត្តខ្លួនឯងហ្នឹងរៀនបរមត្ថបញ្យល់ហ្នឹងហើយកុំជឿការត្រេះរិះខ្លួនឯងពេកជាងការជាគិតថាខ្លួនឯងឆ្លាតណាក្នុងកាលាមសូតកាលាមសូតមិនមែនកុំឲ្យជឿខាប់មុខតែរឿងកម្ពីដីកាទេអាកំណត់ខ្លួនឯងក៏ព្រះអង្គថាកុំជឿព្រោះអាហ្នឹងប្រសូតពីអវិជ្ជាហ្នឹងកុំគិតថាខ្លួនឯងជាឆ្លាតជាឆ្លាតគ្រប់រឿង
trẻ đi cũng chưa cầm nứt này anh cả trẻ đi anh mới được chán à càng coi trẻ đi luôn này nè hay trẻ đi trên bia cầm nứt nước mấy cái lại ha này cầm pi đầy cá bọn ông mồi chưa mấy phần tay giang ná có chưa được một môn giang riêng này giang riêng hay mấy ban bà đệ khẽ trên bia nắng cái này nó bằng sầm đai bị thua cả bị bị chạy miền toàn là hà nó chưa bị chạy bàn biệt tục cả à và để kẹt thằng thằng nè bớt dân chia mình nô nâng mình tiêm tì ấy xót vì mình nô để cướp luôn ai gặp bông chê nó nghe ọt chê đi tiêm tì ấy mà giằng tay mình nô chia thay anh chọn bàn ấy bàn anh chê nó mấy nể gặp bông chọn bàn bởi vì đồ chật anh nó chật anh chóng anh mình chê với ấy bởi vì khó bị chật anh chóng á bạn chê với nó anh nó hay tân ha hoặc từng vô làm nó chật anh anh lưu lưu ấy nè bận nhiều sẵn chẳng bạn sập hiệu viện chật này là át à nâng à ế anh dây khlăng khlăng chẳng anh chê chẳng bố anh mình chóng ban ấy thì anh trâu ấy ọt mình chóng ban lùi ấy tê tại nẹ cũng phong tới trong ban ở đây mà giảng đại nẹ mình ban đôi chất mà nẹ chế nâng bởi vì đôi chất nẹ nẹ chế thế thấy nhé hãy cũng phong tới prab dương thành nẹ cũng phong tới cả tục ý anh không biết cả tục ấy nâng bầm cả tục để xuống bắt hay việc mình chăm bạch đào hai chẳng ọt dôl bị chất nâng tê mình dôl tê bà mình riêng bị chất nâng tê mình dôl tê chả có nhớ đấy thật sầm đầy xò chết mà dịch xò thật cô còn chuyện trên biển sầm đầy mấy dân đăng sầm đàn dân mạch dân mạch bạn này cái đầu thì trẻ dân mấy dân đăng bạn này hay chùm pua cắt tà nhu cắt tạ về tí biết trâu cắt bằng thoi côn nó phép đầy xa mô hạ phê nhá mô hạ nó cứ bà đặt phê được có việc bằng chúng ta chạm vô tàu lơ cầm hò tích túi tàu rùm lụp xịt ở đây là ồ tì hò đôi chìa bục một đai chùi mùi côn chứ thòm đá bịa xa đây và đào bò bục một đai vì miền chù miền prai bịa cừu bịa ấy miền chù miền prai ấy thòm đá đó hơi dân tôi chọp chùi mùi nà bịa ấy thằng ồ năng đêm sâu xong chặt dân dân tớ về tàu lịch à xịt đây là ồ bò quạt nâng à bốn tài bởi dương apply cái này nâng mình trâu thằng nẹ tụi tôi còn cái giang na cả đòi trâu tài anh nâng của thằng nẹ mùi tiệt bên nẹ miền côn trong bàn ấy dương trâu tới bồng pin chặt anh nâng khó hay nẹ miền côn khó cứ khó cái này nâng khai dương chạy ở đá chê đôi lợp bẹ môi tha tức này mày âu chu lu vong lu vơi hai mình rủi rồi ấy này này nó đã chơi riêng tiệt chẳng ôi tầm mày giống cứ lẹn rủa phay cái này chẳng á hay mày cứ khó xón nữa u tì hó này muối chia kỉ lẻ bỏ quạt ba giờ miền phía bạt quạt bình chư quạt thua ở quạt cao tục ở quạt ri ri ở quạt và bạ anh đang việc chỉ tô mền tên vấn đề riêng khá dân cất khôi là ô chiên con tiền vấn đề cái lại bỏ con nó thôi cọt cả tục u tia ho đôi tiệp cầm chồng oi bu đi cọt chồng oi tự do buồn thế con trẻ thằng nào thuộc bu cọt dùng ô năng thuyền ruộng này thầm mền thế cọt chồng oi con tự bỏ to mục là bỏ bỏ cọt ấy mùi u tia ho tự sầm lạp sạch cột khom hồ sơ vui, tại dân khom riết nằm mấy ở thời càng như thế này, cột bọc cô lão dân ở vui nè là bò sầm lạp sẵn ở vui, dân phơi là bò xịn, cột dung cột khắc, bom thối chọc trên vỉa tay anh chạy anh cắt cao cho anh chơi, anh đang cái lại nè, côn sấy, anh đang cái lại, chặt ở đây chứ, lại nè, nè, bàn tay bờ sân chỉ cột chư cột ai hơi, nè. Dương và người cả tao dương miên sử mắt tập mơ mình mơ quá này nâng cư chế tổ không học bỏ dạng chẳng ca của rục cún ca đăng cún mên bòm ra kỳ lạc tê
hay bịa cổ rúp nâng bịa khai đứng có khó khăn đấy dương thọp như vậy hay cổ rúp mình mình đi thăm mình tối nè khai ở tối hay khai mình đứng con nó thôi cổ rúp cứ chỉ con nó thôi chỉ kia rồi vẽ bất nơi ca cổ rúp mình đi thăm mình tối tao chú lúc tiệt ưu tiên hoa tha, lớp con miên cầm nịnh chăng bắt nè, rồi biếp dân cùng, rồi biếp dân nì dây đòi cổ rốt ưu tiên cho mùi bà thê rạ chăng ta đó thua anh cùng. Đúng chá, chung mà nè, xong một cả. Thấy nhé, nông nguyên đấy bọn thầy ơi xong một cả. Bắt mê này tha mình hiên to để, tại nì dây nâu ra cổ rốt đăng chá, đăng tùm. Bọn thầy mình mến và đòi tam chất ba này, ở đây. Anh đang chơi lơi thở đi, cổ rốt. Bà mình cổ rút đoàn dây đoàn kéo ớt môn dây. Một cái cổ rút bàn môn dây đang khó thở. Ủa thì họ lưu lộn dây ai bì dân chăng. Phải cung. Nhung cả nà lưu tha đi cun dây chân bì nhung cả nà. Mên ớt. Xua chứ bà. Xua đang chơi ớt đấy. Cổ rút. Một phải cung xua mỏ. Chẳng. Này dây mình dây tha mình dây. Nhưng mà chưa đi cun chưa chạy đi cun. Bà xin đi cun ớt bàn này dây tế. Nhung cả nà. Nâng đăng cho bà thà bịa nâng kì bạc hội đi cùn. Tại bờ đi cùn này dây khi mà nà chọn đăng thà hai đấy mà đi cùn dây chẳng. Ta ơi chọn ở trong nà cài đầm râu mạch. Lúc biếp ní á. Tôn phôn tay rừng mỏm. Miên ca của rục pinh bè đốn. Mên tôi chê, mên tôi bè chào. Ở đây dân khi mà nà chè lưu ta. Chúng ca dụ khmê hay mùi cha cha. Hà sa ạ cha. Ăn đi, ăn nô. Mà ai ế ế chẳng á nè. Đó thật ra, à, việc phơi chân xong hả, à, cái chà chân ấy, xong thì chê về chân. Ôi, khai chân chân. Nâng à. Vì chân chân cần nằm mơ khơi khai, khô khai mình lên mà. Nè, tương lai nâng cổ phong tập bồn. Hết ấy ban chân nè, nâu bị lùm yến. Ông bơ bẹp nâng chương ca mà đài, bốc bán nè cổ thơ đài. Mấy ban mình hào à, cái chà mình cái chà đài tờ. Ông bơ đôi khí nè, phơ đôi khí nè. Tháng mau bị mài anh. Ô, kê khả năng mình mài anh, phơ ông bơ bẩn nâng chương ca tích chiến. Tại chương là phụng mà đại bọn nẹ thơ phong. Mấy bà nẹ mần hà cả cha mấy cái cha đại tờ. À nâng mày anh khai lùm yên á. Bọn nẹ bất chìa sơ chìa rất bất chìa ọt bẹ bọn. Hương à nà chà, à nà miên côn, à nà miên côn. Ôi thật phụ anh chê thằng ọ. Cùng lực lên mày âu, cùng lực lên nào. Sao cùng lực lên mày anh tiệt. Ôi thật phụ khó khả lãnh chê thằng ọ. À nâng có ra nà dụt thư thô. Sma ơ khả nế bọn nọ ạ có xo Âu anh phơi chấn có anh chê ạ cà chà. Mày anh phơi chấn có anh chê ạ cà chà. Bọn anh phơi chấn có anh chê ạ cà chà. Mày không anh phơi chấn anh chê ạ cà chà. Đã Facebook chẳng đấy. Anh đang ơn này anh khá hàn mấy này. Vâng à, tôi mơ mày không này anh chung ca dạp chê ngàn nẹ anh bông thơ nông tiết á. Skol ớt, skol chất, thọt skol chất tê. Thọt skol chất tê. Nâng à, chẳng trâu riêng bị chất khuôn anh cũng riêng bị kê chẳng bếch bà môl vô ta à sở vẹ tê. Thầu riêng bị chất khuôn anh bằng squal thở ư, à ná kì lé, à ná mân kì lé bật bật cọt. Nâng mong dương tràn đài hai xong bà kê lúc ôn nè, đi cùng vệ chân nạ bà chọc. Nè. Còn là có cơ hội bì bà thê ra nụ thê ra cực cục ông. Có đôi chì nhật nhôm tiếng ọc nì bàn. Tạm đàn tu sân năng ca sẽ đạp phần màn chất phí mong mà ní. Cơ dương sẽ đạp đòi dự chất tục đạn tứ. Hay là tập hò lưng có miền bần đà bần đà. Hay sân khâm tha nẹ đà tam tay nhà tam đàn sẽ đạp trường ốc. Nâng miền tệ phong nâng dô ni xòm nê sơ ca đạp phong. Hay giang bình tiết bà cua bầm phật nâng có ai nâng miền chỉ ca cắt ra chùm nắm. Cái lô miền ca hôm nay tôi mình cướp chân trôi trong đơn vị phanh hà đợt tây tiết nâng vô phanh hà tiếng ọt lúc màu xù ấy khơi nhiệt nhau môi trường luôn này quạt thầm mình nâng có quạt bàn cho xem vì thả hôm nay đây chỉ vật được bỏ quạt cầu vì cả đạp là thua hay quạt bàn an lâu sự thầu ấy đừng không tha tiếng ọt nâng sắp tới chia mê riêng tầm bài dục tư con bị bắt không chỉ vật bị chạm thứ ngày rồi không tin đi chấm coi chịp này mùi này cả vô đăng lấy mê riêng rồi bỏ bởi xa mát xâm phốt cứ sẽ cái đây sẵn đó chia trọc đo bởi xa sẽ cái đây sẵn đó nập nông tin ý cứ sẽ cái đây sẵn đó sẵn đau cho đó với đài miền chẳng dân
ហើយនឹងយល់នឹងការបដិបត្តិហើយដទៃផ្សេងពីនឹងទៀតញាតិញោមគណៈគុណចាស់យើងសិក្សាបន្តទៅទៀតដើម្បីឲ្យយល់ដឹងហើយជាពិសេសហ្នឹងគឺព្រះអង្គគ្រូបានលើកឡើងខ្លឹមសារក្នុងចុងបញ្ញមិញនេះគឺពាក់ព័ន្ធនឹងការសិក្សាមេរៀនបរមត្ថធម៌អីហ្នឹងក៏កំខ្លាចពីដើមឡើយចេះតែនិយាយថារៀនអភិធម្មក្តីឬក៏រៀនអីហ្នឹងគឺថាខ្លាចជាមនុស្សវិកលចរិតឈួតអីចឹងយើងសិក្សាសិនទៅសិក្សាសិនទៅហើយយើងស្រាប់គ្រប់ជាមួយ